Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ, jɛn cäŋ kä 29. Ɛnɔ, kä pay bäŋuan. Ruɔ̱n 2025. Ɛn walɛ, nyuɔth jɛn ɣöö ba Dak Riek Machar ba jɛ naŋ rɛy luɔk ɛn walɛ. Cäŋ 29 kä pay bäŋuan ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn luk ɛn ŋuandiɛn nɔ. Ɛ rɛy luɔk ɛmɛn walɛ banɛ ti ŋuan lo̱ŋ banɛ kɛ liŋ. Kän kɔn nu nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn remind kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Dee yɛn ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi banɛ liŋ kä ram kɛl. Kɛ ta̱a̱ yɛ ci ŋuan wä kɛ jɛ, wun mi cɔal kɛ Jaak Dak John Kɔaŋ, ɛnɔ, mɛnɛ jɔw, banɛ jɔw rɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱p ɛnan ɛn ruacɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ go̱o̱r kɔn ban ti diaal kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋuni. Dee rɔɔdu pal piny kɛ liɛŋdiɛn, gua̱a̱th ɛn daanɛ wä kɔn kɛ banɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ ro̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c, ɛnɔ, ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn mɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ rɛy wec kä Juba. Then dee kɔn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ bä ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn walɛ kiɛ ɛŋu mi bi rɔɔdɛ la̱a̱t, ɛnɔ. Rɛy la̱r kɛnɛ mɛ, bia mɛn ca lat dämandan, Jaak Dak John Kɔaŋ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl, ɛnɔ. Kɛ tin kɔn la̱t kɛ ro̱diɛn ti kɛ ruacni ti latdɛ ti gɔw ti dɔ̱ŋ la nyiŋ tëëkɛ kɛ kui̱ Nuääri dee kɔn kɛ liŋ. Ɛnɔ, cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ rɛy lɛr kɛnɛ mɛni kɛ ta̱a̱dan ɛn ca Dak Riek Machar ca jɛ yiɛn kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɛ jɛn ɣöö dee yi̱rɛ dee jɛ bath kɛ jɛ rɛy wi̱i̱ kä Juba, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn mɛni, go̱r jɛn ɣöö dee yiɛn mɛ dee yɛn nyuan ɛ kɔ̱kiɛn. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay bäŋuan. Ruɔ̱n 2025, ɛnɔ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl mɛ lat dämandan gua̱th mɛ. Mi kɔran pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Ɛnɔ, mi tëëk mi dee lar jɛn go̱r jɛ bi gɔ̱a̱r piny gua̱th mɛ kä comment section, kɛ tin kɔn lat kɛ ro̱diɛn. Ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö cäŋ ɛn walɛ la cäŋ 29 kä pay bäŋuan, cäŋ ɛn danɛ ba luk Dak Riek Machar. Ɛn i̱ canɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛmɛ danɛ lat gua̱th mɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn te kä Africa la jiök ɛ kɔn kɛn ɣöö mi ca music ca la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ la thu ɛ bundle kɛn kä kɛn la go̱r ɣöö dee kɔn guɔ̱ɔ̱r rɛy kä te kɔn lät kɔn kɛ rɛy jɔam, la go̱r ɣöö dee kɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Jɛn lɛ yɛn anɛ la wan kɛ jɛ kɛn ɣöö ɛn raan dee la luäŋ ɣöö dee bɛ rɛy kɔ ti lat kɔn kɛ nhɔk kɛ kɛn gɔw kɛ kä ruac kɔn kɛ kui̱ nyinikiɛn ni jiɛt kɔn wä kɛ kä South Sudan, wä mäni Sudan, wä mäni wi̱i̱ rɔ̱kiɛn kä wi̱i̱ East Africa. So cä yɛ ner, kuäär ililɛ cä yɛ ner, kuäär cä yɛ tɛy, i̱ moc kɛ tɛy, cä yɛ ner. Long time, cä yɛ ner gua̱a̱m bär, däma Dominic bä ner ji̱, yɛ ner kɔn dɔ̱ŋ nɛn wanɛ kä li̱th, kɛn mɛ ca ner ji̱ bä, kɛ ram ran bi raar, bir kɛ mal, ner yɛ mɛn ram mi dɔ̱ŋ kä ciötdɛ kä jɔɔy wanɛ mɔ. Ner di la gui̱i̱ raŋ, ɛn ner yɛ bä. Ɛn dee jiök bia kɛ mal, thar jia wut dɔɔdun, thar jia liey, thar nyɛ wil bee, tɛ ti ŋu, tɛ ti banɛ bɛ mat kɛɛl walɛ. Ram mi tekɛ riet i̱ yɔɔ, mi tɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ bɛ mat dee kɛ ti kɔn bä ruac thi̱n. Dee jiök welcome, ca i̱ welcome, thar jia wut dɔɔŋ, ciɛ thar jia mɔ dɔɔŋ ni nyɛ wil bee. Nyɛ gua̱a̱ lany kɔn nyin kɔn diaal a bä bi liŋ thi̱n. News tämɛ ca ku gɔw kɔn nɛy ni dɔ̱ŋ la ruac ni wal ci wei cɛ tekɛ ci ji̱ news ni yi ŋuan. Ɛ dɔ̱ŋ ba kual la kɛn mi very serious jɛn bakɔ ba. Ciɛ wä kui̱ nɛy tin diaal kɔn tuɔɔk, but ji̱ news tin lɛ 24/7 ka thi̱n kɔn ka nuɔrɛ. Ba kä lat kɛn, but bakɔ ruac wä ti kɔn nɔŋ ca ba̱ny piny. Kɛnɛ ti kɔn tin go̱o̱r kɛ ti lat kɛ jiäk rɛy dhɔran kä South Sudan. So ɣän dee yɛ ner kä dee yɛ jiök bia kɛ mal. Walɛ te kɔn kɛ topic ni da̱ŋ rɛw ti banɛ ruac thi̱n. Topic ni nhiam banɛ ruac kɔn nɛy ti ŋuan cikɛ thiec yɔ̱a̱t kɛ na puɔ̱ɔ̱n kɔ mi ca duɔ̱ɔ̱r ku ji̱ dämɛ ɣöö kɛn South Sudan in. Ni kä South Sudan wä män ni rɔ raar guamɛ. Ci duɔ̱ɔ̱r ku jiɛk yɔw bi na ku ben ji̱ media gal ni mɛ wee di. Kä nɛn kɔn diaal ɛ ŋa̱c ni jɛ. So nɛy ti ŋuan duec kɛ pan kä jɛ ɣöö i̱ ŋu mi dhɔr yɔ ben tiɛw mɛ yi cap kɛ ci wä raar ŋu lat kɛ madharat kä ŋäc kɔn ɛ te kɔn ko̱o̱r kɔn ɛ te kɔn ɛ cɔal i̱ South Sudan, especial kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn duɔ̱ɔ̱r tuɔk kɛ yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tämɛ yɛ wä kä döör Junub diaal. Ɛn bä ruac i̱ yɔɔ kɛ gua̱a̱m mi tɔt ɛ topic ɛn ɛmɔ bä ruac kɛ kui̱ kä ɣöö wa̱a̱ ɛŋu cap bä kɛ raar kɛ jɛ mɔ. A canɛ nɛn ɛ dhɔaar mi cɔal i̱ Bentiu yi cap ti cɔal i̱ cap Bentiu ciɛ cap kɔn dhɔran thar cieŋ kä Bentiu. Cikɛ ben raar kä ruac i̱ lat kɛ kɛn. Ɛ ɣakdiɛn kä ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kɔ ca nɛn nɛn, Ca na kulɛ jiök wur mi yɔal i̱ Yaa kɔ Yaa la wi̱i̱ dɔɔr la wi̱i̱ ŋua̱a̱ŋ wi̱c. Ca na kulɛ jiök ca bi jiök wi̱i̱. Mɛ ya jiök wi̱i̱ ya jiök ŋu mi roli kä bet ya̱a̱ tɔ̱. So mɛ ci ya̱r ɔ kiɛn liŋ ca wee a ri cɛ kuan in kui̱. Kɔn a rol kɛ ya̱r mɔ ŋuan ni ya̱r ti bit kä ya̱r ti rot kɔ kɔn mi ya wä rup ya kɛ rot kɛn diaal kɔn ya̱r ti dɔɔr ya ŋa ni rup mɔ dee jɛn kɛ diaal dee kɛ töl. Ɛ ri mi a lar ɛ ya̱r nɔ ɛ jɛn kul ciɛ kɛ cap Junub ɛ nɛ cia nɛn ci cap tɛ kɔn wä raar rɛy dɔɔr mi cɔal i̱ Bentiu. Ɛ lɔc jɛ wëë kɛ cap raar kä Bentiu ɛ jɛn ti lɔc jɛn lɔc jɛ tek kä dhɔr mi cɔal i̱ kä Pangak kä jɛn tek ti ro̱l Lɔw Nuäär kä jɛn ti ro̱l Ji̱ Käny. Ɛ ni naŋ gaat raar kä Bentiu ɛ jɛn ti lɔc gaat Nuäär ɛ diaal kɔ ɛ ni ci kɔn jɛ from dee lat i̱ from Pagak ciɛ from Gambɛlɛ to Mayɔm. Jɛn the same case kɛl ɛmɔ nɛy ti thiec ɛn bi nɛy ruac i̱ määth i̱ yɔɔk kɛ duun cap kä ɣöö wa̱a̱ i̱ ŋu wä cap wä kɛ raar kɛ jɛ mɔ. Kä ŋu lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ɛ kɛn kɔ mɛ bäkɛ raar ɛn ɛ nɛn kɔn diaal. Ɛ wa jac ɛnan ɛn kun a jac kä Junub Thudan. So ɛ mi cɔal i̱ luŋ nath a pal kɛ nɛy dee ya yiɛn ɛ kɛ luɔ̱nykɛ bi na wä malä go̱o̱rkɛ ni mal bi Junub Thudan bɛ tekɛ peace bi nɛy diaal bikɛ kɔ cap ɛ kɛn i̱ cuc rɛydan ɛ tämɛ kɔn thiathiin kɔn jɛ rɔ lat kɔn ŋa̱a̱ni kɔn ji̱ media yan a kac nhial cɛ te di canɛ lat nɛy di kɔn ɛ la wac bɛy di jiɛ lo̱ŋ. Kɛ cap kɔn ciɛ nɛy ti kɔn te ti cieŋ te kuɛl ɛ nɛn te ci bɛ raar kɛ Bentiu. Ɛ puɔ̱ny kɛl mi bi ruac ruac thi̱n kä topic ni kɔn bi nɛy ruac thi̱n. Topic rɛw dɛ ɛ topic ni dɔ̱ŋ ruac kɔn diaal thi̱n ɛ canɛ nɛn kä ca kili ka ɣɔt kɔn nɛy ti ŋuan kɛnɛ. Wa̱a̱ ɛŋu wur mi cɔal i̱ Daniel Oyet ɛŋu gɔ̱rɛ warɛgak kɛ jɛ mɔ, especially ciɛ nɛy ti kɔn cɔal i̱ Nuɛr Weu ci lɔ jɛn i̱ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn mɛ go̱o̱rɛ kɛn dee plan. La guɛc kɛ jɛ plan kiɛn kɔn kua plan ni dɔ̱ŋ cakɛ dee kili ka ɣɔt cakɛ dee ŋa̱c. But kɔn wec Nuäärä la ti buɔ̱m buɔ̱m ka lät. Ti lät piny ti dɔ̱ŋ canɛ nɛn kä media ka lät ti guɛc kɛ ti diaal kɔn wäk. Ɛŋu mi ya plan thal dhɔr kiɛɛr walɛ? Ca liac thal, ca ga̱ny thal, ca ŋu thal dhɔr kiɛɛr ŋa̱ckɛ jɛ nɛy diaal mi ya thal ɛ ga̱ny ci kɔn ga̱ny cam thia kɔn ŋu kɛ ga̱ny mi ya thal cɛ dhɔr kiɛɛr thiaŋ. But mi lat kɛn i̱ ɣöö dee kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ dee kuääran dee lät kä mi jiääk gaat Nuäärä buɔ̱m buɔ̱m. Ka lät thi̱n. So yɔ bä ruac kä topic kɛ kui̱ kä nɛy dɛ kɔn cɔal i̱ Thiriö Nuäär Weu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ läär mi bi wä raar mi bä ka̱m nɛy diaal ɛn ram mi ruac kä media ɛ cäŋ ci ji̱n raan a i̱ ɣöö liŋ ruac ɛmɛ mɛ bä la̱r. Ruac ɛ bä lat ɛŋɔ lɛ liŋɛ. A wä liŋɛ ɛ gɔaa kä mi kä riɛ liŋ ji̱ ram mɔ mi ci ji̱n ɛ mäm mi ci ɛ mäm bäth kä ji̱ ram kɛl wanɛ kä mäm bäth kä ŋäc ram mi la wä kä live video kuëë ciɛɛr jɛ liŋɛ nɛmɛ ruac ɛ bä lat. Ruac ɛmɛ wëë kä ji̱ media diaal ti te kä world kɛɛliw. Ɛn ram mi te kä media. Kä cikɛ ji̱ media diaal thil nɛy ti kɔn la ji̱ media ti kɔn kua kumɛ Kiir kua support kɛnɛ Bol Mel tekɛ raar thi̱n. Wi̱i̱ wä liŋ ji̱ ram mɔ up to you, but ruac ɛ kɛ nɛy ti kɔn ji̱ media ti lo̱k ɛmɔ lo̱k la rɔ kä Junub Thudan. Cikɛ Nuäärä kärɔɔdiɛn kɛ ji̱ media diaal ɛ tɛt ɛ ja̱ŋ ɛ nyam nyam ɛ ŋa mi ruac kä media liŋ ruac ɛmɛ ni gɔaa. Ko ruac ɛmɛ cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy lat yɛn i̱ gɔaa. So jɔk ɛ ti bä ruac thi̱n. Dɔ̱ŋ bi ŋuandiɛn i̱ yɔɔ bikɛ a ti kɔn wä rɛy wec kä South Sudan. So min da̱a̱ ŋuandiɛn derɛ ɣöö South Sudan banɛ ŋa̱c. Kɔ kɔn mi nɛy bɛ raar mi nhiam kɔn nɛy la käm naath. Käm nɛy ɛ caap ti cɔal i̱ caap Junub kɔ caap Junub ciɛ caap Nuäärä nhɔk nɛy kɛ puɔth guut. Kä jɛn kunɛ lɛ jak kä ɣöö wäär kɛn i̱ cäŋ bakɔ te kä media kɛ kui̱diɛn. Kɛ mi ca bay ɛ kɛn bakɔ nyuɔ̱th kɛ ɣöö tɛm ya lär rɔɔdɛ nä yɛn. Rial rɔɔdun kɛn i̱ gɔaa tiɛɛt rɔɔdun bi lär ɛmɛ bɛ jiɛɛn canɛ nɛn kɛ juɔk ni tëë kɔn tëë ci wä. Mëë dan cäŋɛ ca kɛ dee 22 kɛ mak kä mɛ mi nhiam. Mëë cɛ wä kä dee 23 kɛ mak kä mɛ mi rɛwdɛ. Ŋa̱cnɛ mëë ci tuɔɔk kä Jubɛ cäŋɛ dan mëë ci mak kä mɛ just 30 minute cuɔ mak kä mɛ cuɔ gä. Kɔ tëë kɔn ɛ ya bi thiec kä gua̱a̱th lo̱o̱. Cikɛ bä kään di thee mi jɛn cäŋ ɛ nhiam kä mäni cäŋ rɛwdɛ tëë go̱o̱rkɛ cikɛ bä kään kä nɛy ti kɔn ti cɔal i̱ ɛn ɛ Kiir Mayardit ciɛ ti kɔn i̱ cɔal i̱ JC. Loc na jɔw ɛ wa loc na jɔw mɛ loc kɛ gua̱n di̱t loc jɛ ciënɛ. Canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cuɔkɔn ni dee duɔ̱ɔ̱p dee bä lɔk but kä rɔ lot kä kɛ. Mäni mɛ ci gua̱n di̱t cɛ cop but te na rɛy luɔk ŋu mi ci tuɔɔk te kɔn kɛ nɛy ti ya käp rɛy dhɔaar mi yɔl i̱ Jubɛ nɛy ti 185 people. Ti different tribe kä South Sudan. Ti tekɛ thi̱n amäni including senior lawyer, ala kula lawyer Garang Machar lɛl wä loc ni jɛ kɛ ko̱r ca käp cäŋ ɛ dan wa yian kɛ jɛ. Kɛ Kɛ wa jiök jɛ la rɛy cakɔ yɛ joc kɛ wut Junub Sudan. Guɛc jɛ gaat Junub te nɛy ti ŋuɔ̱t lɔcdiɛn kɛ ŋäc wec ɛ ɣöö Junub Sudan ciɛ Kiir kä ciɛ Riɛk Macar kä ciɛ wur wiɛl ɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Junub Sudan kɛ kɔn nɛy dee kɔn ɛ ka̱m nɛ jɛ raar. Kɔn diaal mi cɛ ben raar tämɛ yanɛ bɛ ka̱m raar yanɛ canɛ ku kueŋni wi̱ni mi. Dee ni cuɔ̱ɔ̱ŋ nɛɛni tëë kɔn ɛ ka̱m wec raar dee nɛ ka̱m kɛ kɔn nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ caap. So ca nɛy ti 185 ca kɛ käp rɛy dhɔaar mi cɔal i̱ Gumbär Cɛrkat. Ram ëë kula ɣetdiɛn ëë ca yɛ luny i̱ cäŋ ëë ɛ jɛn wur ëë cɔal i̱ Luɔl Kur kula ɣet committee ciɛ ram ëë dan ëë kula ɣet lawyer ëë ca tëë ca rɛn i̱ kɛ git. But ca ɣä ka̱m raar gɔ̱a̱rkiɛn. So ɛn nɛy ti ŋuan la bay kɛ min tuɔɔk kä Junub Sudan, but kɔn ji̱ thar jäl la nɛy a bäk cakɔ rɔ päl piny. Kɔ thar jäl tɛkɛ gua̱a̱r gɔw, tɛ män gɔw, tɛ dɔŋ män gɔw, tɛ dɔŋ di̱t gɔw. Ti tha̱a̱ŋdiɛn yiëë te kɛɛl wan, ti kɛ te nɛy kɛɛl wan ɔ kɛ media. Kɔ cacɛ mi cia nɛy nɛn ram mi cɛŋ cacɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣän kɔn ɛ Mary. But tɛ nɛy ti jiäkni kɛn ɛlɔ̱ŋ ti a yi la bäk kä live video gua̱a̱m minä tekɛ lät kiɛn kiɛn lat kɛ kɛn. Walɛ bi nɛy yɛ nööŋ. Mëë yi tuɔɔk kä min tuɔɔk kä Junub Sudan kɔn nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ bikɛ ga̱a̱c ɣöö wa̱a̱ ko̱r mëëdan ɛ ko̱r a ɣöö kɛnɛ kumɛ. Ko̱r ja̱a̱ni kɛnɛ nuääri wa̱a̱ ŋuc kɛ duɔth kɛ bɛl ɔ kiɛn ca rɔ̱diɛn bɛ marɛy kɔn bakɔ yɛ la̱r mi tɔt kɛ duɔth kɛ bɛl ɔ kiɛn wa̱a̱ ŋuc duɔth kɛ bɛl ɔ kiɛn mi kua̱r ɔ include rɛy ko̱r ɛmɔ kɔ ca nɛn nɛn. Ɛ cäŋ ëëdan luk rɛwdɛ ca na käp kä Gumbär Cɛrkat. Nɛy ɛ tɔ̱ ca kɛ naŋ thɔm wɛɛr gua̱a̱th ca kɛ naŋ thi̱n ɔ kua kɛ wä yiɛn pek cäkädiɛn kua wä nyɔn ɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ one week ba kɛ naŋ ko̱r kä a ɣöö we don't know, but ji̱ la̱t ka thi̱n ti la lät ti go̱o̱r kɛ kɛn nyin kɛl kɛɛl ba kɛ guɛc lɛɛr, but tɛm mi tɔ̱ go̱o̱r nɛy bak bä la̱r yɛ. Bä duɔɔr la̱r yɔɔk kä bi mëë bä rɛy bä la̱r duɔɔr. Mɛ bia kulɛ liŋ ko̱r mɛ ci yi mɛ ci tuɔɔk täm mɛ te kɔn thi̱n täm rɔy thokdan ciɛŋ walɛ rɔy thokdan. Thar Jubɛ tɛɛkɛ ko̱r kä Maridi tɛɛ thi̱n. But dee lan ɣöö kä garɛ kɔn tekä Maridi a i̱ ɣöö biba. Biba a i̱ ɣöö biba. Wiakɛ wä nhiam kä latdɛ latdun, Naath National Front biba. Wur mi cɔalɛ Nathan Oyet biba. General Tom Cirillo biba. Kulɛ na biba. Wanɛ yɛrɛ kɛ gua̱a̱dɛ mi go̱o̱rkɛ ɛ wur mi cɔalɛ Kiir Mayardit. Go̱o̱rɛ ni luk. Gua̱n di̱i̱t ɛ thi̱n bɛ lukdɛ bɛ luk. Go̱o̱rɛ ni ko̱r piny, ko̱r ɛ thi̱n, bi ko̱r bɛ te thi̱n. Go̱o̱rɛ ni kɔn wä media gua̱a̱ mɛ, we are ready. Kä wä bakɔ yiëëth kɛ nɛ wurɛ wial ɛ Salva Kiir kä online. So, ɛn min go̱o̱rɛ min latdä min nan kɛ ji̱ media. Tɛkɛ ruac mi go̱o̱rɛ bä lat. Bä lat kɛ mi ji̱ media diaal kä bɛ wä ben yɔ special nuääri. Wec nuäärä mëëdan tɛkɛ mi la kua lat ɛlɔ̱ŋ ca lat ɛ nɛy ti ŋuan cakɔ lat wan mi thar jial liec kä ca lat duɔth nuäärä kɔn la ruac kä social media. Ɛ nɛy ti ŋuan ɣöö lar kä jɛ ɣöö mi näk kɔn. Ciɛ ja̱ŋ, ja̱ŋdan kɛ gaat kɔn. Ɛn tɛm mi göörä bä bi thiec ɛ gɔaa kä bä la̱t kɔn ɛ gɔaa kä ram wä te raar bɛ. We don't need you kä cakɔ ji̱ go̱o̱r bä ɛ up to you. Kɛ mi South Sudan ɛmɛ. Riɛk South Sudan ɛmɛ mi bɛ raar. Kɔ tɛn ila ri̱t wa̱a̱ ɛŋu la nar a but kɛ ruac tɔ̱ ɛŋu but bɛ raar i̱ ciaŋ ŋu lɛl i̱ nɛnɛ. Ji̱ ram mi ji̱n in duut South Sudan ɛ ji̱n tɛk gua̱a̱th mi na ɣɔɔk thi̱n ɛ ciɛ gua̱a̱th mɛ mɛ te na thi̱n ɛ täämɛ. Ciɛ min go̱o̱r ji̱ mi wee thuɔ̱ɔ̱dun Junub. Ram mɛ bɛ ŋaak kɔn Junub Sudan dieth kɛn lia̱a̱ kä thil ram mi la do̱raar. Mi wee wä ŋaak ɣɔn nyimaar ɛ mëër in riɛk duun Junub bɛ wa wä te raar. Bakɔ guny kɛ nɛy ti ŋot te tëëk kɛ tɔ̱ kɛ mi wee nɛy wä naŋ. Thilɛ kɔ riɛk bä ŋot ɛ mi kä Junub Sudan bi ji̱ kɛ bikɛ ben nhial. Puɔ̱ny go̱o̱rä wa̱a̱ thi̱n min thiec kɔn ji̱ media. Täämɛ ɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaat kɔn kual cɔl ɛ gaat nuäärä. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn ti lät kɛ dhit gan kɔn ti kɔn ti luɔk. Canɛ nɛn ɛ media ti kɔn i̱ ben nhial canɛ kɛ click. But good news ɣöö mi kualɛ go̱o̱r kä ruaadɛ mi bä la̱t kɔn. Kä bia liŋ ɛ walɛ. Tuɔm a tuɔm ni kiɛɛr kɔn kɔ cäkɛ bi nyɔc ciöl ni nuɔ̱ɔ̱r weu. Tuɔm a tuɔm ni kiɛɛr mi bä la̱t kɔn ɛ walɛ kɔn ji̱ thar jiali ba warɛgak ba kɔ gɔ̱a̱r raar. Ji̱ raan media dee diɛn mɔ mɛ te thi̱n bi warɛgak bi gɔ̱a̱r raar. Tuɔm a tuɔm ni kiɛɛr banɛ kɛ lep luk ɛn gua̱a̱ bi jɔɔc thi̱n kä wäl wanɛ banɛ kɛ naŋ kä kɔn. Kä bä ciöt kiɛ lat i̱ yɔ. Wä bikɛ jɔɔc thi̱n kä wäl te kɔn thi̱n ɛ Europe ta̱a̱ thi̱n ɛ. Ba kä kum mi ŋuɔ̱t kä mi yɔl i̱ Geneva Convention ɛ kualɛ te thi̱n. Kɛ döör rɛ thilɛ ram mi nyakɛ päl kä. Ɣä ba päl kä nɛ ɛ i̱ kɛ gaat kɔn, ɛ i̱ kɛ gaat kɔn kä mi ti kä US, ji̱ ram mi ti kä US yɛ mi ca tuɔɔk gatdan. Tut Dika̱ny i̱ warɛgak la̱th kä online i̱ tha̱a̱ny ɛ nɛy diaal wi̱i̱ wä jiɛp bä. Ŋot dee mi bi tha̱a̱ny thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti thilɛ kɛ choice mi banɛ nyɔk kɛ mi banɛ kɛ pälikä. Kɛ kɔn mɛ dan nɛy ti ŋuan la nɛy a lät yɛ ɣöö kɔn mɛ kɔn ko̱rɛ ja̱ŋ jɛ duɔl i̱ wal canɛ duɔl ko̱r kɛ nɛ kɔn ni cɔl i̱ gaat kɔn. But gaat kɔn, we will go to head top. Banɛ wä kä top in go̱o̱ri kɛ kɛn kɛ ɣöö raar wanɛ banɛ duɔ̱pkiɛn diaal banɛ kɛ ga̱. Thilɛ ram bi rɛ nyɔk jal jɛ lɛ nɛnɛ cɛ lath luaak kä yɛ gat kula gat thuɔ̱k cɛ lath luaak. Gat kula gat thuɔ̱k mi kula gat thuɔ̱k kɛ rɛy gan ku ji̱n wun mi ci dap kɛ gaat. Gat mi la wur pa̱ny mi ŋäc yi gɔaa mi la wec inööŋ, mi la wec inööŋ duɔ̱ɔ̱r dɔɔr. Kɛ mi ci dap kɛ gaat la ceku la thiɛkɛ la gua̱a̱du la nyakɛ yɛ naŋ gaat ku ti kɔn ci dap. Gat dee ŋäc yini jɛ mi la ŋäc yini jɛ pa̱ny mi cɛ li̱w ciɛ te mi ciɛ jɛ. Gaat ɔ kɛn yi̱k a guiy yiɛ gaat. Kä ni ɛn gaat wut i̱ diee ji̱n. Wa i̱ lar ɛ nɔmɔ. Thi̱n ni ɛ nuɔ̱ɔ̱r wewdɛ kɔn yɛ tum a tum ni kiɛɛr ɛ kɔn. Mi guɛy yɛn i̱ ɣöö wur in di̱i̱t inan i̱ derɛ tekɛ riɛk i̱ kɛn i̱ dee wul ɛ duɔth ɛ la ɣöö dee ji̱n wut dee wul lɔc cam. Kɔn gaat ɛ ti̱i̱t ti la gaat wur min di̱i̱t. Bakɔ diël kɛ kɛ. Bakɔ diël kɛ kɛ. Kɛn gaat ɛ ti kɔn dämɛ la lɛl kɛ ni ɛ Juba ɛ wa kä, I'm going to Canada, I'm going to US. Ɛ ta̱a̱ kɛ buathir, thil buathir ba kä gak kɛn dial thil ram nyakɛ muɔc ilac kɛ buathir by for good. Juba puɔ̱nynɛ yɛn ɛ banɛ da̱k thi̱n kä banɛ gɔw thi̱n. Thil ram bi nyɔk wä raar in döördä mi bi kac raar mi bi jiɛɛn wëë Ethiopia, wëë kä Kenya, wëë kä Uganda, no. Mi wëë wä Africa kɔn ɛ tekɛ päl wäl kɔn thil kɔn buɔ̱m wä Africa bä kɔn lar buɔ̱mdan ɛ den ɛ luäŋ kɛ youth. Rol tɔ̱rɔ̱ kä mi wä ben rol an ɛ gua̱a̱mɛ. Wi̱i̱ peth kɔ. Kɔ cia yo nɛn ca yo lar kɛn warɛgak mɛ ya wä click out. Wa lat i̱ ɣöö nɛ warɛgak ɛ cikɛ kɔn laan nɛ yɛ tɔ̱ nɛ yɛ lat kɛ jɛ kɛ ji̱ media riet nhial a yuɔ̱k ɛ kɛn kɛ ji̱ media kɔn ca lat ni mɛ dan ɣöö thil kɔn thil ram mi te kɛ riey nhial mɛ te mëë la ruac nɛn ɛ lɛpdɛ thil ɛ gɛn ci mi la wä bok mi bok caap ɛ jɛ ram mi ku caap lɛ luɔth dhar. Nɛy ti bok ɛ nak ɛ kɛm kɔl kɛ kɛn. Ɛn nööbɛ yɛn ji̱ media diaal kulɛ ɛn raan latdɛ mɛ latdɛ mɛ min ram mi nhɔw jɛ bɛ warɛgat bɛ gɔ̱a̱r raar kä banɛ naŋ. Kä international court kä ɣöö gaat kɔn ti kɔn ɛn wuur kɔɔr gua̱ndi̱t banɛ kɛ lip court. Especially nɛy ti kɔn tekɛ thi̱n däni. Banɛ kɛ lip kɔɔt wur yɔ Taban mi loc ni gua̱a̱ yɛ bä gua̱a̱ dɔɔr dee thi̱n ni kä dee dhɔr i̱ cɔal i̱, dhɔr i̱ cɔal i̱ derɛ kä Thudan. Mi cɛ bɛ kui̱ in walɛ ram mɛ rɔm jɛ, mɛ rɔm jɛ, mɛ kui̱ rɔm ɛ ba raan ɛ bɛ rɛ kulɛ bä luɔc jɛ. Ɛ bi lɛ ŋuan i̱ ja̱ŋ ɛ jɛn ja̱ŋ kulɛ ŋuan bi a wee ca dee lɛl inɔ puɔ̱nynɛ bɛ kulɛ lät ɛ bum kä wee bɛ kuän bɛ kulɛ jɛ. Taban ci diël kɛ nɛy ti jiääk. Biani a yian pa̱ny, a yian pa̱ny, biani lo̱cni gua̱a̱th Tabani do̱rdä. Bi lo̱cni gua̱a̱th a yianni for good. Kä ji̱ lo̱l ŋäc gua̱a̱th bi thi̱n. Mi bia lo̱l gɔal ɛ la ta̱ŋ gɔl kä ba i̱ mat gɔl rɛy gɔal puɔ̱ny. Ci bi ya lo̱l raar kɔn ka jal kɔn yi̱k dee thi̱n. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. A bia na kuda ɛ ba ɛ ram ɛ bä diël kɛ jɛ, bä diël kɛ pilan, bä diël kɛ pilan. Ala ɣöö kuɛ wur jiäŋ ɛ jɛ ram mi cia kulɛ ji̱ kuɛ la nɛy rɔ kula. A cia kɛ lɛ leny mäni jɛ thi̱i̱ mɛ kɔ jɛ thi̱i̱ cɛ ɣɔn ni kɛ run te ci wä. Ɣöö derɛ gua̱ndi̱t ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r lakin cɛ dhɔl yakä dhɔl lɛ gua̱ndi̱t. Cia rɔ wä lɛ jiäk kɛ kɛn yɛn ɛ kɔn kula diël ti guɛy yɛ cie. Ɛ yɛn ŋa̱c yɛ cap nuäärä gal wur yɛ go̱o̱r yɛ mi thuɔ̱k ku lat ɛnɛ ɣöö jɛn ɛ kaŋ ɛn na ŋa̱c yɛ nuäärä. Kä nuäärä yap ɛ ŋa̱c yɛ gua̱ndi̱t dee lɛ ŋuan ɛ kɔn kɔn ɛ yɛ ti̱i̱. Mi bia di̱el kɛ gua̱ndi̱t kɔɔr gua̱ndi̱t ɛ nɛy ti jiäk. Bi puɔɔr kä gua̱ndi̱t ɛ kärɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ jiɛ kɛ ɣöö kiɛɛr yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ mi gɔaa lar cäŋ ɛ ya jiö mëë bëë kä Adith. Mëë yɛ kä bi cɔl kɛ nɛy diaal gaarɛ luk Riɛk Macar ɛ na dhɔl. Mal ba lɛl ey banɛ yiëë Riɛk Macar kä yɛn diaal wä rɛɛ mat banɛ yiëë cɛ nɛ kuëë passport kun ɛ ɣam cɛ kɛ jiɛ ɔkɛ. Kä bɛ yɛn banɛ gaar Riɛk Macar ɛ thil ram nyɔr ɛ kut ɛ lo̱ an a wä raar. Kɛ report jɛn bɛ wä raar nööŋ it passport ni kun mɛ rɛy ji̱ wiaa passport ni kun diaal a ɣam a Kiir. Kiir yɛ riet cɛ wen nɛ nɛ i̱ ŋuan la ruac kɛ i̱ Kiir jiääk i̱ Kiir li̱w. Some of you will go before me. Ɛ täŋ yɛn mi̱eth diaal mi bɛ yɛn i̱ ɣöö gua̱ndi̱t i̱ jɛn nam dee riɛk jɛ. Ri̱wdun ni ŋuan bikɛ kɔn wä before kä ni te riɛk. Liɛŋɛ jɛ ruac ɛmɛn i̱ gɔaa bia i̱ liŋ ni gɔaa bia liŋ i̱ ji̱thdun. Kɛ ram ɛn an ɛ la gaŋ yɛ jɛn wur in di̱i̱t kɛ ɣɔn duundun nyakɔ ŋa̱cnɛ pek mi i̱ bär. Mi dee la̱tdun dee la̱t. Kɔ plan ikun diaal kɔn i̱ cia plan kɛn diaal inɛ yɛ ŋa̱c ɣɔn nuääri. Gaat ti kɔn ti te luaak ram kɛl bi riöp ti töl. Ram kɛl wä riöp ti wä töl kä kɛ. Palɛ wä wiaa bul wiaa i̱ ri̱t. Ɛ wiaa bul ri̱t puɔ̱t ka̱a̱ŋ cäŋ ɛ dan ɛ yat kɛ wä wiaa wi̱i̱ ya̱r adiw mac kärɛ wä wi̱i̱ ya̱r adiw. Tɛkɛ Jubɛ kɛ yɛ kɛl. Ɛn i̱ ministry mi te thi̱n mi län ni petrol. Mi dee rɛw thi̱n kɔ la ɣɔt kɛ ɣöö gat Nathɛr ŋa̱cɛ jɛ ɣöö kɔn diaal kɔn ɛ rɛw ni diaal kɔn diaal kɔn gat Nathɛr. Kɔn diaal palɛ ɣöö la kɔn ya duɔ̱ɔ̱r jiɛ dämɛ jɛn cap i̱ ya kulɛ ka̱m ja̱ŋ ya ja̱ŋ jiɔl ɛ la da̱a̱k nɛ kɛ ti̱t kɛ ciɛ mi nyääl ɛ ti̱t kɛ ciɛ nya thol ɛ ti̱t kɛ kɔn diaal ya ŋa̱c ɣɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mi cia wut ciɛ nya thol ɛ cia tha̱a̱ nya ɣɔt ɛ ŋuan lɛ cia wee bia ɛ bia wä ni gua̱a̱dɛ bia kɛ jɛ ŋuan kɛ ciɛ nya thol tekɛ thok ba. Including Mary Kuɔl, including John Kɔaŋ, including nyam mi cɔal i̱ ŋa kɛn diaal kɛn thok ba kɛ ciɛ nya thol ɛ tɔ bia kɛ thol lɛŋ gua̱a̱k go̱o̱rä bia kɛ thol thi̱n. Cia ram kɛl bi thiŋ kɔ la ɣɔt. Liɛŋɛ jɛn i̱ gɔaa wä ji̱kdun i̱ gɔaa. Ban nyäk a yɛn ɛmɛ mɛ te kä UN. Mɛ cɔal i̱ ci bɛ rɔɔn kä nyäk a yɛn. Kɔn gaa nuɔ̱ɔ̱rä banɛ deal kɛ jɛ. Ɛ bɛ puɔ̱n media ri mi nan. Do̱r ɛmɛ thil ram mi ka̱m kɛ mi bi na ŋa̱r kɛ jɛ mi yi ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä yiëë kɔa. Ba yi jiök kuak ku diaal tëë kɔn dee ci ben cam ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Ba nyin ku diaal ba kap wi̱i̱du yɛn kɛ lɛt dee danɛ yi raan thal wä kap thaar kap wi̱i̱du ni lethde. Ba jiök duɔ̱ɔ̱p bar kɛ dhal lɛ mɔn wer cu na nyɔk kɛ ŋɔaŋ kɛ ruan. Wer. Radio nan bä ca ciöt ɛ nyɔ cɔl ɛ Nuäär International Radio Khartoum. Ɛ radio Warrap International bi bɛ wä la ni nyin Warrap. Kɔn gaat Nuäär bakɔ lät. Dit nɛn ni nɛy ti kɔn la bieu ti kɔn la go̱o̱rkɛ bakɔ ciötkiɛn gɔ̱r one by one ram mi ŋot mi guur wur mi yɔl i̱ ci bɛ rɔɔn. Mi ŋot mi guur i̱ ci bɛ rɔɔn. We will go to take action. Tämɛ ɣöö bakɔ ciöötkun diaal yɛn nɛy ti kɔn la bieu la guɔ̱ɔ̱r bɛ rɔɔn. Bakɔ lät thi̱n do̱rdä bakɔ kɛ gɔ̱r kɛn diaal bi raan bakɔ raan ŋa̱cni thok duëël ni gua̱a̱th ben thi̱n. Kä jɛn bɛ rɔɔn jɛ ram ya kɔ a yɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal yiëë nuɔɔr mëë. Cakɛ defeat kɔ for good kɔ ya ŋa̱c mëë ya lat kɛn cikɛ pen. Ɣän ya brother King bi nöŋ rɛy ɣän. Min göörä min ka̱m kɔn ji̱ social media kɔn tämɛ luk ca kɔn wä mat thi̱n kɔ ca lar already. Kɔn lat kɛ mi lɛl kɛ ni ya duniɛn kä cäp i̱ kɛ ji̱ media. Cakɔ lukdun in ɛ yak thɛp garɛ. Tumatum ni kiɛɛr kɔ cä kɛ nyɔ ciöl in wäl wer kɛ yɛn tumatum ni tin jal in wujun in kiir. Ti kuɛ plan kuɛ lɛr wäär in cäŋ. But plan dun in ɛ kɛ cäp yakɔ ŋa̱c. Your plan yakɔ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋum kuɛ plan. Ciɛ yɛn garɛ dan diɔk ɛ ti. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö tëkdu rɛy nuäärä ti kä Jubɛ wi̱i̱ raar. Ŋäcni ɛn yɛn walɛ mi ci warɛgaknan mëë cia mëë ya dol ɛ cia click out. Ŋäcni ɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱m wi̱i̱ ti la liɛ jɔku. Liɛ in nhiamdu liɛ jɔku ŋäcni ɛ ɣöö ti rɛy tëëkä mi very dangerous. Mi dit gaat ti kɔn ɛ bi kɛ gueyni lia̱a̱. Gaat ti kɔn ni dit kɛ gueyni lia̱a̱ ɣöö bikɛ li̱w. Kɛ ɣakdiɛn kä Junub Thudan thil ram mi ca jiö nɛ nɛ nɛ. Kä bök na kɛ kɛmɛ kɔl kä ya lat. An ɛ dee wulɛ yiëk ɛmɛ lar kɛ wur mi cɔal i̱, wur ɛ cɔal i̱ diaŋ ɛ wa ci wulɛ wee i̱ ciek ɛ jiö nɛ nɛ tämɛ tɛɛr rɔw mi a ci li̱w dör bia li̱w 2 year ɛ ji̱n. Mi tɛɛkɛ tuɔɔk mɔɔr mi te cäŋ wanɛ no̱o̱ni ɛ mɔɔr. La wi̱i̱ go̱o̱r ɣöö kɔn kɛ juɔk kiɛ juɔk daal ɣöö a ci nan a jän canɛ wä dhɔr mɔɔr kä ci mɔɔr bä kɛ li̱w mi kɛ rɛy kɛ ley mi käri li̱w. Ciɛ jɛn i̱ ya plan gal kä Jubɛ. Kɛ wur in di̱i̱t ciɛ ɣöö yɛ bi li̱w bɛ li̱w but ciɛ lia̱a̱dɛ ni lat yɛn ɛ. Junub Thudan den ɛ wä kä thi̱n dɛɛr la liɛŋ kä jalap kä jalap mëë i̱ guic bɛ i̱ jiök ban wä kä thi̱n dɛɛr, thi̱n dɛɛr, thi̱n dɛɛr mi la lat kɛ jalap. Thilɛ gat kä thilɛ ciek kä thilɛ ŋu kä thilɛ gua̱a̱th cuun wi̱i̱ cuun thi̱n. Ti ma lir yɛ jiɛk a mam ca moc kɛ grenade. Di wä nyuur ji̱n ni dee ɛn kuak ku diaal dee wä ŋuɔt dee wä ka̱c kɛ wi̱i̱ a mam ni nhiam. Ɛ thi̱n dɛɛr la lat kɛ jalap. Nuääri mi la tekɛ mi la nhiat kɛ ni ɣä piny te nɛy ti jiääri te rɛydiɛn ti dee ti jiääri la niɛmɔ te yɛn ɣä Jubɛ tɔ. Ɛ dee rɛn wut di̱i̱t ɛ ba̱ny ni ɣän Jubɛ bi raar ri̱i̱ŋ raar ɛ Jubɛ ɛ jiääk. Thiaŋä tëkdä bɛ jɛ cä kään ni bum palɛ rɛl liŋ yɛn ɛ rɛw lat ɛ kuec luɛk ci ŋun nɛŋ wä ya iluɛk gɔaa. Ciɛkɛ li̱w kɛ ciɛkɛ ya jiök wec rɔ kɔr wur mɛ di̱i̱t ɛmɔ. Wek kän i̱ rɔ woc thi̱n ba dua̱c in däär. Cɛ nɛn yɛn ma kuec luɛk ta̱ŋ ya nɔn mɔ. Ci ŋun dɛŋ wä ya iluɛk lakin yɛn ti̱ti̱. Ti ci ŋun dɛŋ dee wä ruac kɛ yɛ mäni guur ti diɛɛr ɛ kɔn ti lät yɛn kɛ cien kä ci ji̱th ɛ dee mɛ ruac yɛ bä. Kä lät yɛn i̱ cien ti la̱t ɛ kɛn diaal kɛ cien. But we will deal for you, bakɔ deal kɛ yɛ. Bi nɛy deal kɛ yɛ gɔaa ŋa̱cɛ yɛn i̱ gɔaa. Ɛn bä ben kä point kɔ go̱o̱rɛ bä nɛy bi ŋuan bä kɛ nööŋ rɛy bikɛ bä ruac kɔ ɛn tɔp cio̱w mɛ go̱o̱rɛ ŋualɛ bä jakä mi tɔt kɔ cɛ bi di̱t kɔ go̱o̱rɛ ba guic ji̱ Africa. Mi wä ben kä point kä ɣöö nɛ nɛy ti ŋuan thiec kɛ wa̱a̱ ɛŋu ci caap cikɛ wä raar. Gat ca buɔ̱n dee kulɛ wä kän yi wä raar di. A jɛ kɔn kua̱ thiec cɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä cä kulɛ wä kä do̱r Junub bä kɛ moc kɛ rietdiɛn wanɛ. Dhɔr mi yɔl i̱ Bentiu ni kɛ 2013 up to now. Ji̱kɛ ka nikä cieŋä nikä. Kä ji̱kɛ kɛ kä run diaal ɛ ti ɛŋu mi ca peth kɛ gaatdan ti li̱w kɛ mändan ti li̱w dapä. Kɛ mändan ti ci kään ti dɔ̱ŋ yaran kuɛn ni däk piny kɛ cɔwdɛ a Katum ti ci kään kɛ dhɔŋ anɔ. Bɛ cikɛ dap ɛŋa mi lät kɛn ti kiɛ kɛn tɔ̱rɔ. Ɛn ɛ lät kɛ kumɛ Kiɛɛr. Ca Bentiu ni mëë kun na tɛy mɛ te na ko̱o̱r ci muɔth in dee ri̱t. Nakä ji̱ kɛɛl kɛ gaatku diaal. Mi cäŋ ɛ nɛn yɛn ɛmɛ wäk raan mɛ i̱ wäk kä Bentiu tɔɔn. Kumɛ waŋdɛ dee ruɛt. Wä kulɛ jiö UN ɛ nɛy ti kɛ nɛy ti la̱t kɛ ni cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Thiekɛ mɛy tetkiɛn, thiekɛ mɛy jälkɛ kɛ tetkiɛn. Go̱o̱rɛ ni ɣakdiɛn. Ram mi thiec tämɛ ŋu wä ca buk kɛ raar. Ji̱ ram mɔ puɔ̱nyni ci rɔɔdu thiec kärɔadu kɛ Junub Sudan ta̱a̱ tɛc jɛ mɔ. Tɛk nhɔk ji̱ kɛ ta̱a̱ tɛk kɛ jɛ. Ji̱ ram mi yiɛk ɛ ram mɔ mi ji̱n bɛl i̱ cap. Tɛk lɔc ji̱ kɛ ta̱a̱ nan ɛ guiy in jɛ. Kɔ cäŋ mɛ wä kɛ raar ɛ ŋa̱cnɛ jɛ puc ɣöö ŋa̱c a bi lony kɛ wä cal ci cap la, lakin tɛk kɛ mi gɔaa gɔaa wä ba racdiɛn ba yɛ nɛn. Kɔn ta̱ŋ te kɔn kɛ ko̱o̱ri da̱ŋ rɛw ti yiëë kɛ kɔn. La nɛy a lät yɛ kɔn ɛ la tekä social media. Kɔn a ko̱r bumni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ ko̱r yiëë kɛ kɔn kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ la lar ɛn däŋ wur in di̱i̱t. Kɛnɛ ti̱i̱mɛ mi yian kɛ cikɛ yiɛn ja̱a̱ŋ yiɛn kɛ gua̱th nɛn da̱a̱r ɛ number 2. Number 1 kä nɛy rɛ kɔn tekä Africa te kuakä lɛ guiy kä kuakä lɛ gɔany. Kɛ kɛn tuŋ ma tuŋ ni Kiɛɛr ɛ ti̱i̱ diaal thi̱n ni Nuɔr weu ti number 1. Number 2 kɛ ji̱ raar ɛ kɔn te cɔal i̱ ji̱ malä te naŋ kɛ gua̱n di̱i̱t kä Jubɛ. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ɛ ti̱i̱ kɛn yian kɛ nɛy rɛ kɔn. Kɛ nɛy ya la̱thni kä a yɛr baaŋ ɛn nɛy rɛ kɔn ni cɔal i̱ Jiäŋ culture elder. Kɛ kɛn tekɛ kɛn gaari diaal la liɛŋɛ jɛ ni gɔaa mi a wä ruac nɛy kɛ yɛ nɛy diaal ɛn raan tekɛ diɛl. Rɛy kä contribute mɛ yiɛn gaari kɔn mɛ näk caap kɔn ɛn raan tekɛ diɛl, diɛl ja̱a̱ni jɛ mɛn, diɛl ja̱a̱ni wä dee Junub dee käpɛ kɛn dee ka kua̱r. Ti dee cieŋ ti dee na ruac puɔr abɛ. Lakin ca ruc dee ruac na ya kui̱. Kɔn te mi wi̱i̱ jiɛɛr wi̱i̱ te puɔth wä nän kä Kapoeta. Jiɛ yi wi̱i̱ Mandara wä nän kä Mundri. Jiɛ yi wi̱i̱ te puɔth wä nän ni kä go̱o̱ri kuɔ̱r ji̱n kä Junub Sudan. Kɔn te puɔth ni cikɛ la Nuääri kä Mandara cikɛ Nuääri kɛ ji̱ kui̱ Jubɛ. Wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ji̱ kɛcɛ kɛcɛ wi̱i̱ kɛ ko̱ Uganda näk kɛ. Ji̱n nuɔɔri mi go̱o̱ri kuäär puc kuäär Junub bi yɛ go̱o̱r. Kuäär Junub bi yɛ go̱o̱r kɛ caap yɛ bi go̱o̱r kɛ mi ci kun dieen ci ku wek kɛ nɛy diaal ɛ ti ti cɔal ɛ nɛy nu ji̱ Nuäär nɛy Nuäärä kɛnɛ kɛ nɛy ti jiä. Kɛ naak nath. Ji̱ kui̱ Jubɛ ca ŋa nääk kɛn. Ji̱ kui̱ Jubɛ ti kualɛ nääk jiäk ti. Ka̱pkɛ mänkiɛn kɛ buɔ̱m. Ka̱pkɛ nyieekiɛn kɛ buɔ̱m. Mackɛ kuakiɛn kɛ buɔ̱m. Ji̱n puɔ̱nydu ɛ ŋa̱n di ruɔy. Cɛ te yɛr kɛ riet ɛ lar kɛ Nyakuan Palata thiec ɛ wut i̱ cɔal i̱ dee kä Bentiu ɣöö ji̱n ŋuɛn ku gaat ku kɛ lät ni ji̱n bi jiɛn bikɛ ruac yɛ bi ley bikɛ ruac dɔɔk. Caap ɛ di yikɛ caap riɔ̱k ɛ caap kɛ caap ku mi ci wi̱n ji̱n wi̱n ŋuɛn wi̱n tui̱n di ria̱k kuäär kä Bentiu ŋuɛn yɛ bä tëëdi. Ca ni tämɛ yɛn kɛɛl i̱ nyɔk li̱eŋ ca käk a nyuɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ. Ca rɛl i̱ diɛn nyɔk go̱o̱r ca lɛ nyɔk yuuth. Nɛy ti thiec kä ɣöö caap ɛŋu mi wëë kä raar ji̱ ram mɔ wër loc ni jɔw. Wër thiec ni mi ti̱i̱t ɣöö raar gua̱a̱th mɛ kɔn nɔn nɛy te kä puɔ̱th wäl. Tɛ kɛl mi la lat ɛ kɔn. Kä ba la nyuan ɛ lät kɔn. Ji̱n mi ŋäc ŋuɔ̱t raar gua̱a̱th mɛ mi ti̱i̱ kä US, ti̱i̱ kä Canada, ti̱i̱ kä Australia, ti̱i̱ kä Europe kä ta̱a̱ thi̱n. Mɔ thi̱n mi te kä Europe kiɛ te kä US. Tëëkɛ jɛ kamdiɛn kɛnɛ kumɛ. Mi ciɛ nɛn kɔn tämɛ ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n Lät di ti ciëëndu. Kurɔdu lɛl ji̱n kä rɔadu tëkɛ ji̱ security gɔaaɛ. Ciɛ dee lɛ go̱r wä mɔth thi̱n tëkɛ Junub dee security bä dee tɛ gɔaa yɛ mɛ ti̱i̱mɔ. Dee kulɛ go̱r wä bi kulɛ nyuur gua̱a̱m mi gɔaa yɛ mɛ nyuɔr wä tämɛ nyuɔr gua̱a̱m mi tekɛ nuur mi gɔaa. Kä nɛnɛ jɔk rɔ ɣän a tɛk community mi cɔal i̱ derɛ kä dolam mi gɔaa mi cäŋ yɛ ram mi a rɛy ŋäc tuaak ni rɛy lɔɔk kä nhiaani kä pany jiɛɛr mi a ni kä ciɛ lɛ go̱r derɛ gɔaa. Ɣöö derɛ gua̱a̱m yɛ gua̱a̱ ti thi̱n derɛ jɛ. Di lɛ go̱r ɣöö bɛ jiääk. Kɔ kɔn nɛy te raar, te kɔn kɛ nɛy ti very dangerous people. Ti liŋɛ ni nɛy te kä Juba. Te kɔn kɛ nɛy ti very dangerous people. Kä nɛy ɛ tɔ̱ ŋäcnɛ yɛ one by one. Kä Junub Sudan yɛn bɛ gɔaa caap Junub dee kɔn. Especially yɛ kɔn nɛy nɛn ti cɔl i̱ ci thar jiɛl yɛ kɔn nɛy ti jiɛ. Bakɔ ciöötkun thop one by one. Ni dhɔr wun ɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ba i̱ wä luɔr ɛ luɔr ɛ jiɛc kɛ ji̱ kɛ nɛy rɛɛ bäny piny mɛɛdan ci ɛn do̱r ɛ te thi̱n ɛ täm. Do̱r ɛ te thi̱n ɛ täm thɛ ŋa̱cni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ci mi gɔaa jiɛ la rɛy community kä. Cɛ i̱ bi ŋa̱c ɣöö ji̱n nääk naath ɛ ji̱n kuuthni naath dääk naath thul duël ɛ nɔw. Bɛ i̱ ŋa̱c kɛ ɣöö ci mi gɔaa ciɛ la̱t. Tɛ gat mi yo̱ ŋak dup Libya, tɛ gat mi a käp wä thiec ji̱n, ciɛ moc kɛ rial. Cäŋ cia maar, ram mɔ run wi̱i̱ wä jiɛɛn mi ji̱n gat Betiɛw, wi̱i̱ jɛny ni kä Betiɛw. Mi ɛ wur Pangak, cɛ i̱ bi wä kui̱ kɛ kua̱ Pangak diaal bi wä cam ji̱n run. Community Pangak bɛ i̱ wä ŋa̱c kɛ lät ku tëë kɔn ɛ ji̱ la̱t. Kɔn nɛy te dɔ̱r raar kä päk wäl, be careful. Cuɔ̱n anɛ kɔn wä rɛ kɛ mislead, la̱t nɛ kɛ tëk inan tëk wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɔn tämɛ nɛy ti ŋuan ɛ jɛn ɛ yan ɛ ɣöö nɛn kä wur cɔal i̱ ci bärɔn jiök ɛ naath ɛnɛnɛ ɛ ɣän ɛ bä cieŋ näk kä bä gat näk näk na duel. Kɔ kuɛ yio̱o̱k kɛ kuɛ kɛ ɣa̱c. Cɛ na lät thuɔ̱k. Mɔ tɛɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n kä UN ɛ rɛ rɛk kɛ ka̱m raar duel. Cɛ jäl yɛ wä gua̱a̱th ɛ nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Cɛ wä gua̱a̱th community kɔ guiy yɛ dee wi̱c ɛ yɔt kɛ gɛl yɛ mɛ i̱ tuɔɔk bo̱o̱rɛ yɛ nɛn. Kɔ ko̱r bo̱o̱rɛ liŋ yɛn ɛ tuɔɔk yɛ kɛ gɛl. Yɛ liŋ yɛn kɔn lar ɛ wek ɛn ja̱. Mëë wä jiäk ca raan jɔr kɛ giɛl a tho̱ŋ. Ci dɔw dee wä. Bärɔn yɛ dee wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te kä UN. Ŋäc yɛ dee pi̱i̱ mi gar mi ci dua̱a̱c kɛ mi yɔal i̱ ka̱m pu. Dee tho̱ŋ. Ɛ kɛ lät ɛ kɛ duel. Ɛ jɛn ɛ bä cieŋ nä kä bä gat nä. Cikɛ ɛ cieŋ näŋ ɛ jɛ kiir kɛ ɣöö ba kulɛ moc ba tetdɛ moc ba jöm. Ɛ ɛn puɔ̱nyɛ mɛ ram mi jɛn ɛ nɛnɛ caap ti la caap nuɔ̱ɔ̱rä ŋum wä kɛ raar. Kua̱c ɛ lat ɣöö kɛn caap gua̱th diaal ɛ kɔn ci ti ŋot kä dee bɛ raar dee kɛ bɛ raar kɔ dee ta̱a̱ nan tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee thiec. Cäŋ thil ram mi bi ɛ la̱t cieŋ Jɔ̱ɔ̱n Thɔr Yal ɛ South Sudan. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ya käp ca cuɔp thar betdä ca kac ya kulɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi nyuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ kä South Sudan. Mi nɛn ɛ dämɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ kɔm jɛn ta̱a̱ tekɛ kac kä Junub Sudan. Thuɔ̱ɔ̱ ca cuɔp thar betdä thil ɣöö thuɔ̱ɔ̱ kä Junub. Nɛy wä la ji̱ thuɔ̱ɔ̱k ni kɛn kuɛlɛ nɛn kual kun alɛ ni na kɛ wäärɛ cap cap duɔl na ba kä ɣɔaa kɛ thaak kɛl thaak rɛw thaak diɔ̱k kɛ ɣöö dee kɛ cuɔt piny. Dee ji̱ ka̱a̱cni diaal cuëë diaal wä ben nhial dee raan yuaar rɔ yuaar luaal dee raan rɔ yuaar moc kɛ muɔ̱cdɛ. Ca i̱ bɛ ŋa̱a̱ thuk duëël dhɔaar kiɛɛrɛ ga̱r rɔ te jäl kɛ pi̱ kɛn mi kiɛn dee yɛ duac ma ca i̱ nä cɛ thuɔ̱k wecdan dee naŋ nikä dee yɛ ciɛ kɛ ta̱a̱ tekɛ dhɔr mi yɔl i̱ Uganda kɛnɛ Kenya. Mi na mac kɛ ji̱n ni ti̱i̱ ni cuŋä. Jälɛ ɛ da̱a̱p kɛ tëëdu ba da̱a̱p mi ca ji̱ jiɔn da̱a̱p kä mi raa yiëë lo̱p a tëëdu ŋuɔ. Ci na kɛɛr kɛ ya tëëdu ŋuɔ ba i̱ kɛ thɔr ɛ rɛl a tëëdu ŋuɔ kä ya da̱a̱p du naŋ. Jɛn tëëdu go̱o̱r dee lo̱c dee Junub dee la̱th thi̱n. Lakin yɛ bi tuɔɔk Kuoth Nhial ŋäcɛ tin diaal ɛ la̱tkɛ. Ɛ ɣän kɛ kui̱ caap dee lat ɣöö kɛ kui̱ caap, we will, bakɔ puɔ̱ny mi tɔt bi nɛy ɛ lat. Dee lat ɛ caap ti kɔn ci bɛ raar kä Bentiu. So te yɛn kɛ ɣak yɛn caap Bentiu dee jiöni yɛ wiak kɛ wä nhiam kä min cia lat. Gɔaa kɛ ɣöö ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ nin bɛ tekɛ nin kɔ ti̱ti̱ la lat kɔn kɛ ruac i̱ thokdiɛn ruac i̱ thokdiɛn wa kä loc kɛn diaal ba kä liŋ. Yɛn caap Bentiu ti kɔn ji̱ bɛ raar dee jiöni yɛ ɣöö nɛnɛ bi Kuoth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl kä ta̱kɔ kɛɛl kɛ yɛ kɔn nuɔɔri diaal tekɛ päk wäl. Mi cia cuɔ̱ɔ̱ŋdun cia yɛ lat. Ca yɛ liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yɛ nɛn kä ya thur yɛ UN ɛ kulɛ tekɛ yɛ kɛɛl. Ŋot dee continue mɛ guic yɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ la̱t ɛ kɔn Junub Sudan. Thilɛ mi cɔal i̱ adal gua̱n di̱i̱t thil mɛ yɛn dee kä Junub. Kärɛ wä yɛ kɛ ti di̱i̱t diaal di la̱t kɛ ti. Ko̱ Nathɛr ko̱ nikä thilɛ. Kɛ wur in di̱i̱t tëëkɛ dee kɛn mi a ba la ŋa̱c ɣän nä nɛy ti kɔn la kueth kɛ gat mi car. Wur in di̱i̱t tëëkɛ dee Junub Sudan ɛnan kɛ 1 minute mi cɛ. Gua, cia ruac mɛ cia jɛ liŋ, you know, kä tin kɔn tin laat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cia mɛn daan ɛn short a la̱t ɛn ɣöö cia jɛ nɛn ɛn ɣöö ci Nuɛr cikɛ bi raar, ca lɛ bi raar, cikɛ bi raar kɛ ɣöö bi kɛn nhökdiɛn kɛ Doctor Riek Machar, you know, bi kɛn ɛ lɛl bɛ bi lat, kä jɛn ɔ, cɛ lɛ la gua̱a̱th mi mɔ go̱r ni jɛn ɣöö ba ka̱m ni nɛy tin kɔn tin ti la kua̱rkiɛn kiɛ dee kɔ lar ni ɣöö gaat duël gɔ̱rkä tin ŋi̱eec kɛ kuɔlɛ la ŋi̱eeckiɛn tin kɔn ŋi̱eec kɛ na. Ca lɔ ka̱m ni kɛ cuɔ̱ŋ ca kɛ suspend duël gɔ̱rä kɛ ɣöö cikɛ bɛ raar kɛ peaceful demonstration. Mi nyoth kɛn ni ɣöö nhɔk kɛn Doctor Riek Machar kɛ ɣöö dee jɛ luny kɛ ɣöö jɛn the only person mi dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ no̱o̱ŋ. Nɔmɔ kä ruaadɛ dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö cin nɛy tɔ̱tɔ̱ nɛy tin kɔn tin la nɛ Kiir Mayardit ci kɛn tekɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ci bi raar pa̱nykiɛn, ci kɛn tekɛ mɛc, thilɛ mac mi tekɛ raan, thilɛ duɔr mi tekɛ raan, kɛn kɛ nɛy ti ca gui̱ny jɛn ɣöö the only way forward ɣöö ba peace ba jɛ dhil implement kiɛ ba mal ba jɛ la̱t. Ɛnɔ thilɛ kɛ option dɔ̱diɛn. So mi ce̱t nɛmɛ, dee kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy tin kɔn lo̱k kɛn mi lo̱k kɛ mal kɛ ŋa̱ni, nɛy tin lo̱k kɛ mal ɛ Kiir. Ɛnɔ cikɛ Nuɛri. Ɛnɔ, tëëkɛ ti ŋuan ti canɛ lat ɛn ɣöö gat ma ca̱a̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ jɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö jɛn dee yiëëdɛ dee jɛ bath. Nɛy ti ŋuan ŋäc kɛnɛ. Kɔ plan lat kɛ ɛn nɛy tin kɔn tin te rɛy kä Juba. Plan diɛn, plan mi bɛc bɛc. Jɛn mi ku kɔn lɛ liŋ kɛ jɛn ɣöö mi nhɔk Kuoth ɛ ci plan diɛn cɛ bi succeed. Kɛ South Sudan ci dee gua̱n a däk dee ba derɛ la ɣöö dee mal derɛ dee thi̱n jɛn daan dee thi̱n, nɔnɔ, nɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö dee yɛn a ŋa̱c. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 29 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Ba luk ba jɛ tok rɛy wec kä Juba, la luk Doctor Riek Machar ba jɛ tok kɛ thaa 9, ɛn tämɛ thaa 7 kɛ run waŋ ba tok kɛ thaa 9. Bi kɔn i̱ diaal kɔn ba rɔ in la̱r in walɛ, you know, banɛ kɛ ŋa̱c kɛɛl. Tëë mi go̱o̱r nɔ banɛ dhil ŋa̱c kɔn i̱ ti kɔn lat Nuɛɛr in ɣöö tin diaal tin la̱a̱t kɛ ro̱diɛn, you know. Wa leny kɛn tëkdan. Mi lat kɔn ɛmɛ ɛ duŋ community, ɛ duŋ society kä Nuɛɛr, mi dee Nuɛɛr dee kɛ tek kiɛ mi dee kɛ naŋ nhiam. Mi tëë mi guic kɔn ɛmɛ dɔ̱ŋ dee Nuɛɛr dee kɛ yar, then banɛ jɛ lat, then bɛ ti diaal kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ jakä wi̱c nhiam, then banɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ŋun, kɛ sometime mi ci kɔn guic kɔn ro̱dan can tekɛ ni ti mɔ ci diɛ cɛ min pay yɛn liŋ gua̱a̱th ɛmɛni kä dämandan ɛ pay ruac. Cɛ kɔn la̱t ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ala jak Dak John Kuaŋ, ti jɔw, cɛ jɔw mi gua̱a̱th cɛ la lo̱ŋ min pay kɔn liŋ. Of course, ŋuɔ̱t ben yɛ nuŋ message mɛn diɛn naan in cɛ lat gua̱a̱th mɛni. Mɛn di̱i̱t jɛnɛ, la Nuɛɛri ca kɛ näk kɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr, kɛ pek mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ, you know, pek mi bɛɛr. Ɣöö di, nak kɛ kɔn, ala kɛ kɔn Nuɛɛri. You know, kɔn Nuɛɛri, nak kɛ kɔn, kok kɛ kɔn Nuɛɛri. Ŋa̱thɛ jɛn ɛmɔni. Ca kɔn näk kɛ ko̱ ti kɔn kɛɛl kɛ Dak Riek Machar. Ci jɛn. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö target kɛɛliw mi la̱t kɛ jɛ la go̱o̱r kɛn ɣöö nɛy tin kɔn jakä Nuɛɛri kɛ ɣöö bi buɔ̱m kɛ ŋa̱ni. So kɛ civilian nɛy tin kɔn ti la ji̱ wec. Kä ji̱ wec dee wi̱cdiɛn dee jɛ ya̱r di. Mɛ nhiam la ma la yuɔ̱ɔ̱th kɛ nɛy ti mɔ ti la dictator, nɛy ti mɔ dɔ̱ŋ ci diɛɛr kɛ tëk nath. La kɛn fear, la kɛn a use mi cualɛ dual. Bikɛ dual bi kɛn use ala tool, ko bikɛn na bi kɛn kɛ jakä ja dual. Ko ba kä kulɛ nhɔk. Ŋäc kɔn rɛy wec kä South Sudan kiɛ kä ta̱a̱dan ti dee ni kɛ jɛ. La ka̱p kɛ ji̱ ɛ dee ni ba ji̱ duäc, ko go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi dual. La ji̱ a use kɛ la example ko mi ca ji̱ duäc nhiam nath kiɛ ca ji̱ moc kɛ riɛk ɛn wɛn ɛmɔ, then bi nɛy tin kɔ̱kiɛn ca ji̱ nɛn, then bikɛ dual. Tëëk mi ci na dee dual kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mi lat kɛn i̱ cuɔ̱ŋ do̱r, alo guic kɛn i̱ do̱r, dee do̱r dɛr wä nhiam di, nɛmɛ, thil mi go̱o̱r dee raan dɛr dual kɛ jɛ. Okay, thilɛ jɛ. Ku ɛ do̱r mi kual go̱o̱r ɣöö bɛ wä nhiam, ca go̱o̱r ɣöö dee do̱r dɛr jiɛk. So kɛn i̱ ti kɔn yar i̱ rial kɛn ɣöö dee kɛn do̱r dee kɛn yala do̱r Nuɛɛri. Man dhil ŋa̱c ɛn ɣöö these people, cikɛ nɛy ti mɔ ti go̱o̱r dee Nuɛɛri dee kɛ tëk. Cikɛ contribute kɛ ta̱a̱dan ɛn li̱w Nuɛɛri kɛ jɛ. So ram mi mɔ mi ci contribute kɛ bi Nuɛɛri bɛ li̱w kiɛ bɛ go̱r ɣöö Nuɛɛri Bɛ wä lim kä jɛ ko jɛn ta̱a̱ dan go̱r kɛ tämɛ gaat Nuäär tin tin kɔ̱kiɛn. Mɛn go̱r kɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ lim. Dee kɛ lim kɛ kuän kä kɛ ɣöö dee kɛn kul guic ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ power over Nuer community. Ala these are vulnerable people tin kɔn in cuc. Ala go̱r kɛn ɣöö ba luäk wi̱i̱ a thiecɛ kä kɛ, dee nɔ bi kɔn ɛ independent ca jɛ go̱r mi ce̱t nɔmɔni. Go̱r kɛn ɣöö bi kɔn ɛ nɛy ti mɔ ti bi a thiec ni duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Kɛn ɛmɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci mi dee tuɔɔk ko kɛn Nuääri kɛ nɛy ti mɔ ti la la̱a̱t ŋäc kɔn ɛ la lɛt kɔn, cikɛ historically kä kɔn, cikɛ kɔn ɛ la li̱em. Ci kɔn ɛ li̱em cɛ dee min tuɔɔk dhɔran kɔn Nuääri cikɛ kɔn li̱em. Okay. Dhɔran kɛ kɔn la̱a̱t. Jɛn guic kɔn ɛmɔ thilɛ kɔn li̱em rɛy dhɔran mi la wa ŋak ɛ can kä kɔn thilɛ kɔn mi cɔal i̱ can. Dɔ̱ŋ dee la jɛn ta̱a̱m mɛn tämɛ, mi ci Nuääri mɛ cɛ lɛ ti kɛ ɣöö ti kɔn kɛ nɛy ti mɔ ti kɔakɛ kɔn. Dɔ̱ŋ jɛn dɔ̱ŋ dee li̱em dee kulɛ ben kɛ jɛ mɔ, but kä kɔn kɔn Nuääri ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ kɔn li̱em. Kɔn kɛ kɔn nɛy ti la nyuuri na. A cäŋ mi tɔɔt tekɛ ji̱ mɔ bia cam yɛn ram ɛmɔ mi ci ben ɔ ɛ jɔr ɛ jɛ Nuäär, and then bia jɛ dhil nyuak kɛɛl. Thilɛ kɔn mi la cɔal kɛ ɛ ram ɛmɛ ɛ raan kuecɛ mɛ nɛnɛ thilɛ jɛ. Dee lɛ kui̱n ɛ dɔ̱ŋ mi kɛ kɔn Nuääri kä rɔ̱dan dɔ̱ŋ ɛ kɔn dee rɔ̱dan tɛk ɔ, but mi ci jɔr cɛ bi rɛydan. La kɔn a nyuur ɛn jal ɛmɔ la cär ni kɛ Kuoth kä ta̱a̱ dan an ti kɛ kɔn. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ, mi lɛ̱r rɔɔdɛ rɛy dhuaaran ɛn tämɛ. But mɛn banɛ kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ, mi la kɔn a li̱i̱m ni nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛnɔ banɛ dual kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn guäth tin kɔ̱kiɛn. La lar kɔn ɣöö sometime mi ka̱n kɔn lar ɛ ŋak, you know. Ci kɔn dee ak, ci kɔn dee lar. But canɛ kɛl canɛ kɔn ŋa̱c. Ŋak mi cɛ cɛc nhɔk ɣöö Nuääri bikɛ li̱w. You know, 'cause I've seen a lot of people ti la Nuääri kä Nuer community right now. Ti ci diɛɛr kɛ tëkdan tëkna. Sometime bi nɛn ba ji̱ ja̱ŋ message mi kueth kɛ ji̱ kɛ jɛ. You know, ɛŋu mi naŋ thi̱n? Ji̱n ɛ ji̱n gat dɔaar ɛmɛ nɛnɛ. Ji̱n ɛ ji̱ raan ɛmɛ nɛnɛ. Nɛmɛ thilɛ mi naŋ ni thi̱n. You don't need to get involved. But ca kɔn cak la Nuääri. Mi ci kɔn bi ca̱r kɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn kä ji̱n ɛ ji̱ Nuäär. Ji̱n ɛ ji̱ ba ji̱ cɔl Nuäär la thuɔ̱k. Ma ji̱n ca ji̱ bi cɔl Nuääri. It could be better if you could change your name, your tribe. Okay, pɛl ɣöö ca ji̱ cɔl i̱ ji̱n raan, i̱ ji̱ raan dhuaar ɛmɔ. Kiɛ ji̱ raan wec ɛmɔni. Mɛn nhiam mɛn ciɛɛr kɔn kɔn Nuääri, ɛ ciöt mi cɔal kɛ Nuäär. Ruac kɔn kɛ thok naath, dhɔran ɛ jiɛn ɛ kɛl ɛmɔ, mundan ɛ jiɛn ɛ kɛl ɛmɔni. Ban ŋotdɛ, la kɔn ram mi mɔ mi lɛn mi cuɔt ɛ lot, la kɔn a allow kɛ ɣöö bɛ kɔn intimidate, bɛ kɔn mislead, banɛ kulɛ wä ka jɔk run kɛ juak juak. But to me, let me say this. Ɛn mi cä mi jiɛk cä nɛn kä raan. Immediately bɛ ŋic ɛn ɣöö ram mi jiäkɛ for good bɛ rɔɔdɛ cu woc kɔrɛ. Kɛ ŋa̱cä jɛ a wa kɔn a ci Kuoth kɔn moc kɛ mi dee kɔn ram mi jiäk dee kɔn a nɛn kɛ jɛ. Ram mi jiäkä pɛlɛ mi gɔaa, but bɛ wä jakä mi jiäk. So ram ɛmɔ ji̱n puɔ̱nydu bi nɛn ji̱n. But mi jiäk ce̱tkɛ jɛ ci bi nɛn. How can you see a person who misbehaved when it is time for the community in ɣöö dee kɛn tekɛ unity, dee kɛn rɔ, dee kɛn disunity, dee kɛn fight over? Kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ bɛ rɛydiɛn. Imagine, right now ti kɔn i̱ ti rɛɛk, ti kɔn i̱ ti däwäc. Rɛɛk, ji̱ rɛɛk ilar ni ɣöö thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ɣöö kɛn tëëkɛ nyiŋkiɛn ŋɔ̱a̱ŋɛ kɛ. Kɛn tekɛ guänh ti gɔw. But when mi ci kulɛ ruac ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk ti tuɔɔk dääk wec, gua̱a̱th mi mɔ thilɛ kɛ thɔrɔbiëëli, thilɛ kɛ ka̱ra̱bɛ, thilɛ kɛ even, there's no network there mi tekɛ kɛ. That's nothing. Ni message la kɔn ka thupɛ ni cikɛn cupä rɛy ciëëni kɔn rɛy dhɔaran kɔn wɛrɛ. La pek kɛn within town, guäth ni kɔn tekɛ thi̱n. And yet ba ji̱ jiök ni ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram mi mɔ mi jak ji̱ wec ko̱o̱p bikɛ ŋɛɛny, bikɛ ko̱r, bikɛn ɛ tɛr. No, ala duelu. Mi ca jɛ, mi ci muɔr muɔr cɛ ben thi̱n, you know. Ɛnɔ cam ji̱ ɛn muɔr muɔr ɛmɔni. And then cɛ ruacni gua̱thdan ta̱a̱ thi̱n ɛŋu ŋu muɔr muɔr ja duelu, cam ji̱. Derɛ liŋ ni ruacdä ɛn ɣöö cɛ la̱ri. Walɛ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n jiäk mindan ɛn tuɔɔk ɛn gua̱dan ti thi̱n ɔni. Ɛn derɛ a ɣöö ji̱n jiäk mindan ɛn tuɔɔk rɛy duelu la ji̱n. Cɛ rɔ piɛk duelu, then ko ji̱ lɛ jɔɔy raar, then dee tɛr, dee ko̱di dee tɛr walɛ dee biɛni ji̱n ɛn wɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ti nɛy lar jɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ yɛn nɛy ti kɔn tin kun nɛy tɔ̱tɔ̱ kukɛ influence. Kɛ la lar kɛ. No. Nuääri ca kɛ influence. Nuäär la ŋäc jɛn ɣöö gua̱a̱thdan tëë thi̱n ca riɛk kä jɛ. So bɛ according to min dan tuɔɔk kä environment dan tëë thi̱n. Ca juŋ raan ɣöö ji̱n to̱o̱ i̱ wä nyieyni kɛ nɛy ti cɛ dee mi tuɔɔk. Lɛt mi bëë dhɔru. You know, kä ca nɛn ɣöö tëë lɛt wee dee ji̱ ɣöö tëë lɛt dia̱a̱ weenɛ. Okay. Ɛ lɛt ku ben cieŋdu. Bee bi cam. A cäŋ ka̱n jiök ɛ ram ɛmɔ ni ɣöö duɔ̱ɔ̱rä kä mi cam kɛ ji̱ ɛ kä bi̱i̱di. Diɛ jɛ ji̱n puɔ̱ny dee puɔ̱ny derɛ bɛc ɛ derɛ ŋua̱a̱ŋ ɛ bi nɔmɔ bi lɛt ɛmɔ bi dua̱c mac kiɛ bia nyic yɛn ɛ jɛ. So it's not about people tin kɔn ruac ɛ tämɛ tin kuan a kua kɛ influence. But a one nature la hak according to how it said. Okay, nature ran kɔn wɛri kiɛ do̱r kɔ̱kiɛn bɔni ran mi cɛ bɛc ɛn gua̱th ɛmɔni la act immediately. Not because ca ji̱ influence, thil ram ku ran influence thilɛ jɛ. A ɣöö ca ŋa̱c jɛ ciaŋ bɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ Nuäär bɛ rɔɔdɛ dhil gaŋ a jɛn mi nɛn yɛn ɛn tämɛ. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dho̱r kɔn diaal ca kɔn displace thi̱n kä duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n kua kɔn displace kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ŋa? Ɛ kui̱ Dak Riɛk Macar kɛ wa kɔn ikɛ kɔn nɛy ti mɔ ɛ ti kua Riɛk Macar kua ɛ support. Riɛk Macar ɛ Nuäär first of all. Ɛn ɛ gan Nuäärä tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɔ dee cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Riɛk Macar kɛ this time ti kɔn kä situation mi bec bec. Gua̱a̱th mɔ kua kɔn target guänh kɔn diaal tin kɔn thi̱n. Ti wä jɛ diɛn ti wi̱c jɛ niɛn ɛ ji̱n victim in that moment. Lat kɛ ji̱ jiäk kɛ ji̱n lar jɛ ni wä Nuäärä dee kɛ rɔ̱diɛn dhil nhɔk. I experienced this kɛ 2014, 2013 mëë cɛ ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Ta̱a̱ yɛ dan ɛ la nɛ target kɛ jɛ ɛ nɛ tin kɔn cieŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ti la Nuääri ti kualɛ cɔl ni walɛ ɛ Nuäär wɛw. So we have experienced all this thing. Nɔ tha̱a̱ŋdiɛn ɛ tämɛ kɛ mäthni kɔ koci kɛnɛ bɛ realize ni ɣöö ta̱a̱ mëëdan mëë gul kɛnɛ Nuäär wɛw lät kɛ Nuääri jiäk kɛ jɛ. So ikɛnɛ ŋa̱c ji̱ ɣöö mi jiäk kukɛ lɛl la realize kɛ juak. Kɔn gaat Nuäär tin, we were there. Ŋäcni mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ jɛn mi nɛn yɛnɛ, we will never change. Kä community Nuäär ni wä bi ni Nuäär community mi nɛy ba̱ny piny cä min tuɔɔk mɛ gua̱dɛ jɔr. Ko ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ ji̱ a cakɛ lɔr a baŋ la yɛ cakɛ kɛ luɔt ko bi tëë rɛy community kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö bi kɛ luäk mi tëë mi tɔm dee luäkɛ. We need to act. We need to help our people. Kɛ ɣöö ji̱n ta̱a̱m ni wee ben gua̱a̱th ɛ wi̱i̱ dɔ̱ŋ kiɛ ci li̱w ni ji̱n, and then ci rɔɔd bi lɛ luäŋ kɛ lät thil la̱tdiɛn mi bi lɛ la̱t. So la̱tdu bi la̱t gua̱a̱th ɛ da̱a̱n min ŋotdi. A ji̱n ŋuɛt puɔl puɔ̱nydu kɛ luäŋ ruac. So those are the things tin kɔn dee kɔn kɛ la̱t. So ni kɔn diaal ti kɔn kɛ ŋun ti kɔn kɛ lua̱ŋ ti kɔn kɛ power. Cu jɛ lar ɛn gat dhuaar ɛmɛ. Can wä rɛn kɛ dee luäk. Ala jɔwdu kä ruaadɛ very important. Jɔwdu mɛn da̱a̱n a thopi. Cu rɔ guic ɛn ɣöö thil i̱ luɔt ti kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Cikɛ yio̱w tin thopkɛ. Tin dɔ̱ŋ deri community deri luäk kɛ kɛ. But jɔwdu kä ruaadu. Kɛ ɣöö cäŋ ci tuɔɔk ni jɛn ɛn wɛn ɛmɔ. Dee mi tɔt deri luäŋ kɛ lätni. Mi tɔt mi luäŋ kɛ lätni mɔ kɛ raladiɛn. Derɛ kɛn ɛn ɣöö ci mi gɔaa ca luäŋ kɛ lätni dee jɛ luäŋ. Ɛ jɛn mi ku kɔn la go̱r ɛn ɣöö contribution dan kɔn wɛri. Canɛ go̱r ɛn bi kɔn a lɛt kɛɛl. Kɛ ɣöö bi kɔn gua̱n nyuɔɔni. Mi näk kɔn, mi yär kɔn, banɛ ji̱ guic ɛn ɣöö ŋa. Mɛ lan dual kɛ jɛ lo̱ŋ kä Nuääri jɛn ɛn. Ɣöö ram mi mɔ ci kɔn näk kä gan Nuääri. Cäŋ dan cɛ ben. You know, la Nuääri la kɛn ya support, but not me. Ɛn ram mi te ta̱rɛ diɛn, personal life kä. Mi ci mi jiɛk ci lat unless she apologize. But apologize, la ja kan kɛ gua̱th dan ɛn lätdi jɛ kui̱ci ɛmɛ dan lätdi. But when you know what you are doing, thilɛ mi dee ji̱ päli kä kɛ jɛ kä ci mi jiäk ciɛ lat. But Nuer community mɛn yɛr kɔn jɛ nɛnɛ. Ram mi ci mi jiäk ciɛ lat cɛ kɔn näk cɛ di jiäk ciɛ lat cɛ dhɔran cɛ näk, especially kɛ jɛn 2025 ɛmɛ. Gari guiɛ jɛ jɛn ɣöö dee kɔn ku regret. Kɔn diaal kɔn Nuɛrɛ. It is time for us to act. Ɛn ɣöö dee kɔn ram mi jiäk mi lɛ mi jiäk dee kɔn ku nyuɔth gua̱a̱th jiäk kädɛ. Otherwise, ci Kuoth cɛ kɔn mi luäk mɛ dɔ̱ŋ. A kɔn a lar ni Kuoth luäk nɛy pal kɔn ciaŋ 24/7 wä na luak Kuoth, especially kɛ jɛn ta̱a̱ mɛn tɛm ti nɛy diaal luak Kuoth, nɛy diaal ka luak Kuoth pal kɛ. Pal kɛ Kuoth ɛ woc nɛy rɛy jiäkni. Kuoth cɛ kɔn bi mi luäk rɛydan mi kän kɔn ran kɔn gɛr kɔn nɛy rɛy tini. You yourself, you need to change. Okay, thilɛ Kuoth mi bi ji̱ mi gɛr a kɛn rɔɔdɛ gɛr mi ci ŋa̱c ci rɔ gɛr, then act. Lɛni mi gua̱a̱ni jɛn. Not because that you go to church bi wä luaak Kuoth bi ruany bi wä lat in wä to̱ ɛ na te nɛnɛ. But those people, they know God already. Ɛn kɛ nɛy ti kɔn tin bi jiäk bi kɔ la̱t bäni. Kɛ nɛy ti kɔn bä tin mi̱eth kɛ enemies. Kɛ ɣöö bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ kulɛ yär. Kɛ ɣöö ca ji̱ kɛ nöö luaak Kuɔth bä jɛn gua̱thdan la̱t kɛ politic thin right now. Yɛn nɛn. So cɛ thil mi gɔaa kä kɔn. But go̱r kɔn ɔ mi ji̱n gat Nuäärä mi luäŋ Nuääri kɛ ɔ deri kɛ luäŋ kɛ lätdi kɛ please ak. Ci kɔn go̱r i̱ yio̱w, we do not need money. Kɛ Kuoth Nhial, ci ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w kiɛ bɛ ji̱ moc kɛ ŋu. Mɛ nhiam ɛ go̱o̱ri pual pua̱ny rɛwdɛ bi lät kɛ tetdu, 'cause pual pua̱ny mi ciɛ jek ŋut dɔ̱diɛn, what remain? Ɣöö bi lät. Bi gaatku lätdikä, bi wecdu lätdikä. Those are the thing tin kɔn in go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Mi pual pua̱ny kɔn kɛ jɛn this time, go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ lät. Canɛ Gua̱n Tɛ̈r canɛ ŋa̱c in ɣöö ŋa. Gua̱n Tɛ̈r ci kɔn lo̱ŋ ni jɛ. Gua̱n Tɛ̈r ɣöö näkɛ kɔn, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ dhɔran bɛ jɛ bath. Ku kɔn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö please, we need peace. Go̱o̱rɛ nɔ bi nɛy te gɔaa, bi nɛy gaat kɛ peace, bi nɛy dhɔra, bi nɛy la̱t, you know, all those things go̱o̱r kɔn banɛ kɛ la̱t. Duundɛ ɣöö ci Gua̱n Tɛ̈r cɛ jɛ nhɔk. Reason ɣöö ci kɔn ɛ ak. Ci nɛmɛ derɛ la listen kä kɔn. Cɛ guic ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan, ri̱w Nuääri. Cɛ tɛmɛ ŋäc kɔn ɛ tëë kɛ dicni ti kua area Nuäär diaal kua kä visit ɛn tɛmɛ. Ala Nuääri tin kɔn ti kɛl kɛ Kiir. A cikɛ wä kä Buri Biey. Nɔ, cikɛ Nuääri joc thi̱n. Cikɛ wä kä Pagak. Cikɛ Nuääri joc thi̱n. Cikɛ wä kä Luɔ̱ŋ Cuk. Cikɛ Nuääri joc thi̱n. Gua̱a̱th ëë nhiam cikɛ wä ni kä Pangak. Pagak ɛ Maiwut. Cikɛ wä gua̱a̱th mi, gua̱a̱th i̱ danɛ ci kɔ tuɔk thi̱n kä Pangak. So ci kɔn diaal can tɔ̱tɔ̱ can kɛ nɛn. Kɛ gaat Nuɛɛri pa̱nykiɛn kɛ ti jäl ti kɛn ri kɔn a da̱k dhɔn Nuɛɛri. But tini kɔn kuak kuak kɛ. Bɛ la mɛni nɛy. Kuoth cɛ kɔn bi mi luäk gaari, God will not help us. God only help those who help themselves. If you cannot help yourself, how are you gonna expect God to help you? Cɛ Kuoth cɛ jɛ bi luäk. Kuoth la luäk ram mi mɔ, ɛ mi luäk rɔɔdɛ, ram mi nhɔk rɔɔdɛ. But mi ci kɛn ɛn ɣöö ci rɔɔdu nhɔk ji̱n kä ruaadu, cɛ thil way out. Kɔn kɛ kɔn dicni. Reason ni dan kɔn dicni kɛ jɛ jɛnɛ. It does not matter ram mi dan ci fɔlɔ, mi ci pɛɛnɔ, mi ci yieth jiɛɛnɔ, mi ci liwɔ. Ci kɔn lat ci kɔn bi kap cuŋ. We need to carry on. Mi tekɛ kɔn, mi ca kam kɔn ni Kuoth Nhial already. We continue his life. 'Cause mi bi kɔn ɛ pen, ko ci ram mi cɛ pɛn, you know. So cɛ kɔn bi ci kɔn bi nhiam. Ala dicni la wuni kɛ nhiam mi ci dec kɛl cɛ tɛth rɛy nath, and then la the rest la kɛn a continue. Ba kor ba jɛ tɛr. Ɛn nɛmɛ ɛ luaŋdan mi dee kɔn lat ɛn ɣöö ca kɔn kam luaŋ ɛn ɣöö do̱run mi̱eethɛ jɛ. Do̱run ŋi̱eecɛ jɛ. Do̱run jakä jɛ kä gɔaa. Ku right now ti kɔn ɛ gua̱a̱th mi mɔ ŋi̱i̱c kɔn ni nɛ kɔn. Reason ŋi̱i̱c kɔn a kɛ jɛ jɛn ɛnɛ. La ram mi di̱i̱t la gaat tiɛn ti jɔk la ka ŋi̱i̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p jɛnɛ. Bi gan mi tɔɔt bɛ lɛ ca̱r bä kä mi gua̱n di̱i̱t. Kuɔlɛ mislead ni na dee kulɛ ŋa̱c di bi nɛn puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu. You have to question yourself. Bi lo̱c jɔk kä story. Ɛŋu mi lo̱kɛ? Bi wä jekɛ ni ɣöö gua̱l nyiiri ŋa, gua̱l nyiiri kɛn nɛy Nuääri, gaat Nuääri kɔn a dapkɛ kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö kɛn nɛy ti mɔ ti la cieŋ ti gɔɔl a ka guɔ̱ɔ̱rkɛ ci kɛn a go̱r ni ɣöö bi kɛn bo̱ŋ rɛc bi kɛn a la̱t. Ɛn a ba tëëkɛ nɛy ti ca Nuääri ca kɛ by this time kɛ ɣöö ci yio̱w cikɛ Nuääri kɛn kɛ divided. Ca jekɛ ni ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mɔ kɛ Nuäär kɔn näk thil gua̱a̱p bi kuɛn bi jek thi̱n. So näkdu kɛ Nuäär ɛ ticket out kä ji̱ ram mɔ, ɛ ji̱n politician, ɛ ji̱n dec, especially ni ti kɔn la general, ɛ cɛn ruac kɛ ni ti kɔn ti la gaat Nuäär in kɔn tin yuɔth kɛnɛ kɛ ko̱r, tin ti ko̱r, ni diaal a tɔ, yuɔth kɛnɛ kɛ. Dɔ̱ŋ some of them, they don't even know what they are fighting for. Mi ji̱n in guic jɛ. Kä ŋäc kɔn tin kɔn a tuɔɔk. Ni tin jiäk a cuɔ̱c ɛmɛ lo̱ŋ kɛ ni tin kɔn la gaat Nuäär tin te rɛy wi̱i̱ni. Tin kua dhorkiɛn kuak la mac. Reason mɛn da̱a̱n in la dhorkiɛn wi̱i̱ a ap kɛ jɛ ci ɣöö kɛn wä kɛn kumɛ mɛn te rɛy wi̱i̱ ki Juba wä kɛn kuɛrɛ wä kɛn ka̱n ciɛ jɛn. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ Kiir Mayardit wä kɛn ka̱n. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ duŋ Taban Deng Gai wä kɛn mac. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ Lol Gatkuoth wä kɛn mac. Ci ɣöö wä kɛn kumɛ wut cɔal kɛ Gatruoth Mac wä kɛn kumɛ dɛ wä kɛn ka̱n ciɛ jɛn. Kɛn gaat Nuäärä dee wi̱n nakä kɛ kɛ ɣöö kɛn guic nɛy ti jɛn ɣöö run during election ca kɛ bi nhɔk. So bi kɛn guic ɛn ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn bum ni kɛn rɛy gua̱th ɛmɔ bi kɛn kɛ dhil joc. Kɛ ɣöö tomorrow when time come kɛ election, these people, they are fighting for future kɛ national election. They are not fighting something else. Guic kɛn ɛ run bɛ tekɛ nɛy ti ba kɛ support kɛ ɣöö mi wä kɛn Nuäärä kɔn bum ni kɛn tin ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö nɛy rɔ lat kɛ jiäk. Ɛnɔ, mi wä kɛn kɛ joc bikɛ yi̱k tekɛ ŋu, bikɛ yi̱k tekɛ kui̱c. Bakɛ support ni ti kɔn in te Ala ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɛ bɛr tin kɔn lo̱k kɛ Nuɛri, especially Nuɛri enemies tin lo̱k kɛ Nuɛri kɛn ti kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɛri tin ti pay kɔn kɛ liŋ tini. Of course ti kɔn kɛ Nuɛr wɛw cɛ mat, Nuɛr wɛw kɛn i̱ tin kɔn tin cam kɛ riɛm Nuɛri. Riɛm Nuɛri cam kɛ jɛ di. Ba ji̱ wä ni wä wel näk Nuɛri. Mi ci Nuɛr ci näk ba i̱ muc kɛ position. Lo cir dee kɔ lar cir kɛn gɛ dec ni. Kɛ dec tɛm mi ci kulɛ wä ko̱r la kulɛ ben a muc kɛ kɛraŋ. Ba muc kɛ guɔ̱r. Ca ji̱ käm guɔ̱r baŋ, käm ji̱ guɔ̱r kɛ ji̱n ci raan ci näk, especially kɛ tam mɛ ram mi muc kɛ guɔ̱r ɛ Nuɛr walɛ ja̱ŋ. Kiɛ ɛ tɛt muɔc ɛ guɔ̱r kɛ ɣöö jɛn cɛ Nuɛr cɛ kɛ näk. Kɔn cual kɛ kɔn ɣöö kɛ kɔn criminal ɛ, kɛ kɔn terrorist. Ɛ wa mi Nuɛr ci näk, ci terrorist ci jɛ näk. Alo cärɛ mi cärɛ kɛ ŋi̱i̱cɛ da̱a̱n la na ŋi̱i̱c kɛ jɛ la nɛy ti kɔn ti la jalamni, lakin ɛ ŋi̱i̱c ɛn ɣöö ji̱n mi ci ram mi Christian mi ciɛ jek kä ciɛ näk. Then bi kɛn jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ŋi̱eec kɛ naak kɛ jɛ tämɛ. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛn kɔn dhor ja̱a̱n, kɛn kɔn kɛ ɣöö mak, kɛn kɔn kɛ ɣöö näk ce̱t mëë ca la̱t kɛ October 7. Ɛn i̱ tin kɔn tin ti la ji̱ Hamas kɛn kɔn jiɛɛn. Kɛn kɔn mi ce̱t mëë kɛn ɛ la̱t kä ji̱ Israel kɛn kɔn kɔ la̱t. But kɛ kɛn ci jiɛɛn ɔ pa̱nykiɛn ba dhor kɔn ba kä bi waŋ. Cikɛ bi ni dhɔr, dhɔran bikɛ kɔn bi näk thi̱n kä wa yɛn ɣöö cua fight back. Kukɛ power in kukɛn lɛ use. Ŋäc wi̱ny muɔ̱ɔ̱n nɛmɛ, but wi̱ny muɔ̱ɔ̱n go̱o̱r ni yio̱w. Diɛw jɛ mi ji̱ ram mi ci wä kä Western world ŋäc mi naan lɛ rɔɔdä. Kui̱cɛ mi they don't care about you here. Ci kɛn diɛɛr kɛn i̱ kɔn dee wi̱ni. They don't care, they never care and they never will. But when there's money, they will care. Diɛn ŋa̱cni kɛ tam i̱ dan i̱ ba South Sudan mi ba kulɛ jakɔ jɛn bɛ independent bɛ jɛ jek. Before that tëëkɛ mal ŋuan i̱ a tha̱a̱ny ti ca go̱r ni tëë mal dee ben. 2005 mi kua cɔl kɛ CPA, Comprehensive Peace Agreement. Comprehensive Peace Agreement mëë tha̱a̱ny kɛ jɛ ca lät baaŋ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ South Sudan tëëkɛ petroleum, South Sudan tëëkɛ gold. There are minerals ti go̱o̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ. Thilɛ mi they are after money. Ti kɛn te kä ɣöö tem rɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛnɛ ɣöö mi ti liɛth tëë thi̱n kä riɛn kɛ da̱a̱pni by any mean ɛn international community bikɛ dhil bɛ rɛy dhuaarun kɛ ɣöö bi kɛn mal mɔ bi kɛn lat kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kulɛ naŋ. They are taking thing, they are not bringing thing in. Cäŋ mi cia ŋa̱c ni ca kɔn luäk ni walɛ ni ti go̱o̱l ca kɔn luäk lɔrä baŋ luakä kɔn kɛ ɣöö ti duɔ̱ɔ̱r tëë thi̱n. Diɛn cu nɛn ɛn tämɛ mi ca refugee camp ca jɛ establish. Ca jɛ establish gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ca ŋäc ɛn ɣöö tëë mi te thi̱n kɛ ɣöö kɛn all this geologists ni tin kɔn ɛ la piny la kɛn a thɛm. Lakin mineral kɔn a thɛm ba ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱th mi te mineral i̱ ba thiek kɛ gua̱a̱th mi bi camp mi te thi̱n. 'Cause yɔ bi kɛn cua bi kɛn international community gua̱a̱th ɛ wä kɛn kɛ mi thop kɛn luäk ration. Then bi kɛn wä kɛ mi ku kɛn go̱o̱l ku kɛn kɛ steel. So from there they have to prolong that war. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r bikɛ mal jiɛn ɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti camp ti thi̱n. That's why nɛn jiɛn ɛn tämɛ. Da̱k kɔn cäŋ ni refugee camp. Do you know the reason? Ca kɔn näk lɔrä baŋ. So mɛn ku kɛn contribute kɛn international community. Go̱r kɛn ɣöö ba kɔn thuk kɛ ɣöö bi kɛn ŋuan bi kɛn kɛ kula lut kiɛ bi kɛn kuak bi kɛn kula na. Unless canɛ kula ak kɔn ɛ tin tämɛ ci kɔn kula jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ kac. Nuääri canɛ ti kɛ unity. Ɛ kɔn ji̱ cieŋ ni refugee camp ku kɔn ɛ kɔ̱kiɛn ku kɔn ɛ lɛ mi̱eth. Ji̱n ɔ tëëkɛ some people ti kua Kiir kua support kä tëëkɛ ni refugee camp. Tëëkɛ rat rɔ̱diɛn mi ku Kiir ku support ja̱a̱ni kä Western world. Ŋäcɛ mɛn da̱a̱n naŋ kä Western world. Cakɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi jiɛn kä Africa. Jiɛn kɛ ɣöö ca ji̱ oppressed. Ca ji̱ cieŋ a jiäk. Dɔ̱ŋ ya ci mɔrɔ näk. Ca ji̱ wecdu näk. That's why dɔ̱ŋ jɛn ci wec ci kulɛ jiɛn kɛ jɛ, ci wec dɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɣöö jiɛn ci ŋa̱c ɛn ɣöö tëë riɛk mi tëëdi mi rɛ thi̱n. So how can you support a person mi kua nɛy kua displace kä nak nɛy ku näk kɛn mɛn rɛ gaat? Näk kɛn mɛn näk kɛn nak kɛ kɛm kɔli kä jiɛn a bi lar ɛn ɣöö ram mi ɛ legitimate dee continue leading people. But I don't think ɛn ɣöö nɛmɛ ni ji̱ ram mi mɔ dee lar ɛn ɣöö ti kɛ mac mi gɔaa. That is why kua cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ni ti tiɛɛn tin kɔn in go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Nuäär dee kɛ gɔw. We are not standing kɛ Riek Machar kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär, no. Ɣöö Riek Machar is the right person mi dɔ̱ŋ dee South Sudan derɛ jɛ nɔŋ mal. We are not fighting for the SPLA-IO party mi la larkɛ, no. Yɛ jɛn guic nɛ in ɣöö jɛn the only way out for South Sudan to have a long lasting peace. Kɛ ɣöö yɛn ɛ guic ɛn ɣöö the rest of the parties kɛn i̱ dee mi go̱o̱r kɛn ɛ mi̱eth ci kɛn go̱o̱r ɛ dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi dee kɛn ɛ nɔŋ. Ŋäth kɔn diaalɛ la with unity kɛnɛ right people in the position. Ɛnɔ guic nɛ ɛn ɣöö dee kɛn naath dee kɛn kɛ liberate, dee kɛn kɛ jakä lɔr, dee kɛn tëkɛ daan dee nɛy rɔ dee kɛ tëkɛ jɛ dee kɛn rialikä. But not these people tin kɔn ɛ go̱r kɛn ɛ kuän mi̱eth mi wee kä kɛ ku kɛ gaatkiɛn ku kɛn kɛ naŋ wi̱i̱n ti gööl ku kɛ gua̱r ku gaat Nuɛr ku rɔ cieŋ rɛy tuaak. Ɛnɔnɔ kä ku kɛn mec lɛ la jek wanɛ wakä näk. So canɛ jɔw mi liŋ ɛnɛnɛ ɛ tëkɛ jɔw ca lat nɛn. Ɛ wanɛ tin kɔn tin la ruac kä social media wakä ni ti jiɛk ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Cɔl kɛ naan ɣöö yɛn cua ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Mi nhiam jɛ nɛnɛ. We did not choose kɛ ɣöö bi nɛy Nuɛri. Nɔ bi nɛy ruac kɛ kui̱diɛn. You force us. Ɛn ɣöö bi nɛy ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Dɔ̱ŋ dee nɛy act like normal people wen dee nɛy lan mi ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmi nɛmɛ tuɔɔk nɛnɛ. But when cɛ ben kä ɣöö na̱k kɛ Nuɛri. Ɛ tam kɔ dee na dee kak. Ɛŋu mi bɛc ɛlɔ̱ŋ ram mi ruac ni jɛn dɛn ram mi mɔ mi la jek ni helicopter wëë Nuɛri wëë kɛ näk ɛŋa mi jek. Diɛw jɛ thilɛ ram mi la duaar diɛw jɛ kɔn we all have seen. Ti mɛ la̱t kɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn la Nuɛr wɛwuni. A diɛw jɛ ŋäc kɔnɛ. Kɛ la riɛn nhial jɛ kɔn bikɛ naap kɛn kɔn näk. We did not send anything like grenade, helicopter, you know, to attack our people. No, we never did. We just simply trying to provoke them. Government duŋ South Sudan. Cuarɛ nɛy tin kɔn ti la Nuɛri cuarɛ kɛ näk. Cuarɛ na cuarɛ kɛ näk lɔrä baŋ. Ana kɛ cieŋ kɛ mal. Yɛn mi cia ŋäc ɛn ɣöö nɛy ti ca yɛ support. Ɛŋu mi ku yɛn bother kɛ kɛ. Tekɛ kä Nasir. You see the distance between Malakal and Nasir, a very far distance, between Nasir and Juba, a very far. So distance between Jonglei nan ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu mi ku yɛ bother gua̱a̱r tekɛ thi̱n. You should simply remove your army, your forces, then take them somewhere else. Don't know be a community, civilian, bia kɛ intimidate, no, you support us. Gua̱a̱th mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö thilɛ mi lät yɛn ɛ. Ku yɛn riɛmdiɛn ku yɛn ɛ lɛ cam kä kɛ force yɛn kɛ ni ɣöö lat ɛ lät kɔ. People are not a slave. Ciɛ tam, we are in 21st century, for God's sake. Dee yɛn wake up. Ŋu ci mindset dun cɛ jiɛk nɔnɔ. So Nuɛri ci kɛn bi lɔŋ, bi na rɔ din dhiel com. But when it come gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ ɛn ɣöö ruac kɔn face to face. Kɛ tam ti kɔn thi̱nɛ ni. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö gaat Nuɛri bumkɛ. But mi wä kɔn ko̱r bä yɔ kä gaat Nuɛri kɔn ti dee wi̱c cia wä thi̱n bia ŋa̱c bä ɛn ɣöö ko̱r jathin. So this is a time ɛn ɣöö Nuɛri ba ran dhil ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱n. It's not a time to sleep. Ci mɛ cä la̱r imɛndan mi ci ram kɛl cɛ tɛth ci gaat Nuɛri kɔn ci tɛth niɛn. You know, ci kɔn kɛ leny. I̱ ko̱ canɛ duɔth tëëkä. No. But still we have some work to do. Kɔn i̱ diaal a tin ti kɔn kɛ la̱t mi bi kɔn la̱t. Ci ɣöö gɔaa i̱ lo̱ŋ dhɛ ram mi dan ci tɛth niɛn. No. Ɣöö tam ni mi kɛn a kɔn ben ji̱ ram mɔ, then you need to carry it on. So ci kɔn bi give up. Ji̱n gan Nuɛrä kiɛ wun Nuɛrä kiɛ nyɛn Nuɛrä kiɛ ciek Nuɛrä nɔmɔ kiɛ kuäär Nuɛrä nɔmɔ ni mi dɔ̱ŋ kɛn wi̱cdɛ kɛn jiäk kɛ yio̱w wɔnɛ ka̱n ni kɔk kɛ yio̱w kɛn lɔcdu. Ɛnɔ kɛn lɛl, kɛn ni wä da̱rä. Ɛnɔ kiɛ kɛn yio̱w kɛn kɛn nhɔk ɛlɔ̱ŋ, 'cause this is what will happen in the end of the day. Nɛy ti ŋuan nhɔk kɛn yio̱w then wä dɔ̱ŋ dee kɛ community dee kɛn lɛ dee kɛ. I can tell you this. Min ni go̱r ben wä ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ nɛɛku tin la Nuɛrɛ tɔɔt tɔɔt ti nhɔk a jɛn wä dee Nuɛrɛ dɛr a guay. Ala mi lat kɔn ɛmɛn tämɛ kɛ next 10 to 5 years kiɛ 5 to 10 years or 20 years bɛ Nuɛr community bɛ jɛ gɛr. From the worst that we are living today to something worthy. Mi gɔaa bɛ kɔn naŋ kä mi gɔaa ci bi naŋ kɔn kä mi jiäk. But mi wanɛ biɛt cɛ min go̱o̱r kɛ jɛn ɔ kua kɔn silent. No, we need to keep talking. Ɛ wa raan ruacni ɛmɛn cäŋ a daanɛ bi gua̱a̱du bɛ thuɔ̱k. Kɛ keeping quiet, by the way, mi ca ji̱ wä ni ji̱n, cu bit cu ruac. We mean that nhɔk mi naan a la̱tkɛ, by the way. Nhɔk mi naan a la̱tkɛ gua̱a̱th ɛmɔ. But I can tell you, wa Kuoth Nhial, ɛnɔ, cäŋ ɛ second kɛn a la̱t kɛn a jɛ mi ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱ny latdɛ kua lar dɔ i̱ cu Kuoth cu lɔ̱ŋ, thilɛ Kuoth mi ci mi lɔ̱ŋ, Kuoth mi cɛ lɔ̱ŋ, which mean that everything, including all of us, dee nɛ riar ni walɛ thil ram mi mɔ dee tëëdɛ, mi dee tëk. Kuoth kɛnɛ mi lɔ̱ŋ for a second ci mi la lar kɛ niɛ waŋ, kɛnɛ mi lɔ̱ŋ kɛ jɛ. The moment cɛ lɔ̱ŋ, which mean that kɔn diaal thil mi cuali kɔn. So mi ku kɔn lɛ guic jɛni, ala Kuoth Nhial jɛ ram dan rom kɔn thi̱n, jɛ ram dan jak kɔn ko banɛ ruac. So the moment cɛ dundɛ gɛk, mi cɛ generator cɛ jɛ gɛk ji̱ ram mɔ, then bi lɔ̱ŋ. These people ti kɛn nyin kɛn kä gak, they continue with the job. So ɛ luaŋdan tämɛ ɛn ɣöö banɛ jɛ carry on kiɛ banɛ stop. But we choose to continue with the work. Kɔ jɛn work ɛ dan lɛt kɔnɛ. Mi ci ram kɛl cɛ lɛt kä ci gua̱a̱r cɛ ben cɛ thuɔ̱k, then the rest of you should continue. Ci a bi cuɔ̱ŋ kä ci ŋuŋ cɛ wen ɛnɛ. No. Ɛn ɛmɛ ɛ lat mi ca kam kɔn kɛ kui̱ community kädan. So dee ni cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn walɛ cäŋ 29 kä pay 9 ruɔ̱n 2025. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋdan ɛn ba dak Riek Machar ba jɛ luk ɛ jɛ. Ɛ la luk Riek Machar ba jɛ tuɔk ɛ yɔ kɛ 9:30 kiɛ 9:00. Ɛnɔnɔ ɛ bia guɔ̱ɔ̱r. Ɛn walɛ tëëkɛ rɛw ti bi tuɔɔk cɛ mɛ naan ku kɔl ɛ ŋa̱c ɛ rɛy luɔ̱k ɛmɔni. Ɛ bi na continue kä ba Riek Machar ba jɛ lony kiɛ bi na continue naŋ kɛ Riek Machar kä thi̱ji̱n. Kɛ rɛw tin kɔn bi tuɔɔk kɛn walɛ kɛ ɣöö kɛn cakɛ jiök gua̱a̱n ɣöö yɛn thilɛ yɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛ Riek Machar dee yɛn ɛ lɛl dee yɛn ɛ yɛn kiɛ dee yɛn ɛ luk kiɛ dee yɛn ɛ woc kä position ɛ la first vice president thilɛ yɛ authority. Ɛ jɛn mi ku kɛn lɛ defend kä lawyer Kiir Mayardit ɛnɔ kä ca jɛ nhɔk ɛ nɛy tin kɔn ti la defend lawyer kä Riek Machar. Jɛn mi nɛn yɛn ani kɛ jɛn cäŋ yɛ dan i̱ ba ŋa̱t kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ luk kulɛ a John kɛ jɛ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋuɔk piny ɛn ɣöö bi kɛn wä guic kä tin kɔn ɛ ca la̱t. Either ba jɛ continue kiɛ ca jɛ bi continue, then bɛ kulɛ tuɔɔk ɛn wal cäŋ 29. So turning point ɛn walɛ ɛn ɣöö bi kɛn Riek Machar bi kɛn ɛ luk ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn peace agreement ci kɛn ɛ breach thil mi cɔal peace agreement. Okay, yɔ mi wä kɛn lar ɛn ɣöö ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca luk ca jɛ luk gua̱a̱n, then people ba cu continue kɛ peace. Jɛn ta̱a̱dan bi tuɔɔk. But problem jɛn ɛnɛ kɛn they are shifting blame naŋ kɛn ɛ wi̱i̱ Puot Kaŋ ala Minister of Petroleum. But banɛ jɛ wä jek kɛ gua̱a̱th ɛn bi ɣöö ŋu mi bi rɔɔdɛ la̱t. Guayɛ ɛni bia tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn wä bia jɔw mɛ bia jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Please, ni mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ku channel ku jɛ support, kɛ bi jɔwdan.